Malo le soifua whatalwhatu I telefo le Radio Samoa I le Neas Whareile. O le folasanga le Presidente o Wharani Emmanuel Macron na whaia I lunga le upenga ta whailangi le X o le aamana ia I nai e Wharani le setete o Palestina pe au atu I a September. Whamtaranga lea mai le ripote le CNN ma whailua ai e ui sa whaatatalia lava e nisi le whaatino e Wharani o lea ngai o inga peitai e le iei se manatu le a whaalawilua I se tūlanga wawe pe o na whaia. Whai mai le ripote le whaia whaafuase o lea wholasanga e le Presidente e tau mai eini mea se lua mua e wholinga o walangona e Macron o le taimine nei e ngā yo iai ma le lua o tai o Wharani le UK ma Siamani o loo fuafua sau noa I le mataupu le sa I dia I se tari sao e tusa o le mataupu I Gaza le uasidia ma le afe tangata ua maririu au sa ili ni tau mafa e maise o le fia tau mamafa. E ese fo ila fina ngalo whaalia o le tuatele le mataupu le nei e maise ai o le ngā yoinga ua whaatino nei Wharani. I Lucia, e lata le 5 tangata e au fiaita maiti, o lo masalomia ua maririu na ua la vese vaalele le tu se sae o Lucia, I le whaaitu o Amua, o le vaalele le tu aingo le Antonov N24, o ripotia na lele atu mai Kabaros, a ngai I Tinda, e whaafuasei o na leiloa mai le radar. Whaia suenga ina wailoa le whaalawalawe mata wai le usu e fuai whaamantaranga na maua o le waalele na mui na wala vea ma lo whaatino pea suenga pe na fuai se ale whaale tonu. O le whai ngā malanga sa whaafuina le Angara Airlines o se company waalele Lucia e whaamautu I Siberia. O se tasi o tangata I longa I taalonga le piinga I Amerika mai lausi la fia fo I le tuatele le li o Hulk Hogan o maliu I le fitu se fulutasi o na tausanga. O Hogan o lona ingoa na soifua mai ai Terry Jean Bollier ma ua whaeroa le BBC na maliu lava I Florida I le nofanga o lo au mawai. Na amatala na taleni o le pii I le awhewserau fitu ma o se tasi longa I le rarangi lea fo I whaanga tama. Whaeroe se whaamtalanga ala na manager Chris Vollo, whapea sa iei se whaale tonu ilo na whatu, ma mariu wai mpunimuniane a o si o mia e si o na ainga. Talua nei sa whaalaulu aila na lango I le Presidente o Amerika Donald Trump, ma ua mori mawina le tuatele tu singa Trump I lunga upenga ta whaelangi le so, wa ia lusi se uole lei. I fiti, o loo iei pea lawa I kala estete I New Zealand se tasi o ona Suisinia, le whainga malo o fiti, o loo whaunu uai e ui o loo maua pēro na tutongi te le. Ua wala awai nei le pāle mi o fiti, si Tiveni Rampuka, I le rio Christopher Pride o se tangata anu o New Zealand, o le whaatonu fo I le public prosecution, o loo whea ngai matua inga I le leanga I atu I le ngā ruenga, mo le toi titi fitu masina talo na toi whiriwhiri e le tofi. Whai mai Rampuka talu mai le taimi lea, sa whiu wai e sa iria o loo maua pēlo na tutongi e o le se lau valus fulwha awhe tala New Zealand I le tausanga. O lana tali e pēna ripotia le Radio New Zealand, ta uai o I o lewa na sauni e toe fo I le ngā ruenga, a wa o toi titi lua tausanga o wha malo lo le tu mau pēr o ia, a sa ia tusi fo I le pālemia, ma wha iro iei o na popolenga. O ta ua le pālemia le ripoti la barea, o le a ia sa iria pe ai sea ua hafuai, le nei mata upo. Talamuni, ua whaasalaina se tasi ri ina ua la vea ai se tamai waalele le saunga le muona whaluai, mai le ai foise lai sene o le ali e whaafoe ai le waalele. Whaatonuina le whaamsilonga e tutongi le se fulu whaafe whaasalau fitu sfulu rima, mo le sulia o ai e inga onga I tūlanga o tūla whono ta waalele ma le saunga le mū. O le Civil Aviation Authority po le CAA, na o lātou whaeloa sa tua le tangata lea soifua o tangata lautele I se tūlanga la matia e au fiai mai e lava. O le waalele na le leane mai fielding ma la vea ai I se malai e lata I Martin, ma sa tinga ina manuanga o le rilea, ma whaaleanga ina te rei ma le waalele. Whai mai le whaamsinonga o le whaide leo tole ninga ma o onga tala whengai, mo le whaafoina o le waalele, o le whaamautinoa ina o lo saunga le mu le waalele, ma iei tusi pasi e whealua iei ma o lo laisane ina, o nisi ia o vaenga taua e tatau lava o na whaamalia ina. Tala ia le video sa momo le nei fo ias whareile e ia manuia tele le wha I unga le vaiaso, whaasoi fua ia. See
shuffling, shuffle. Let's go. Take this, hey. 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 Let's go. Ayatu ipe ayole fatika mai o. Oliba una tata amase solo leba o. Jasila ba ole mate ile me o fo mai ai. Ulupe ole fanua ufia a ai ai. Wa wala ilo tona ngai lua ile fanua. Mafua angale ole na na wi ala ua. A ope a esele olipe ale la wale ele. Se yupe mawalu ngai sukila vale pulutele. Kope mai lai I mai ole moli. Se iva aila ile awali. Umai o se ala. Umai ilo lima. Me mau ole ulupe ai ngofo ai ile pakua. Ovale sosopo, otangi siso, ele a ailele I ulupe I alololo, a ua a aifo I matafalo I ulumoto, a umanele fuate mauke batasi le futi polo, mai ole sipe a, o maule a pa au, wapi olo na va ilo na ola sisau, a ole sipe a ua la file la ulu, o molu I totongu mafata yo mai lo mangu, kope mai lai I mai ole moli, se iva aila I aile awali, umai o se ala, umai ilo lima, me mau ole ulupe ai ngofo ai ile pakua. Let's go. Take this, hey. Take this, hey. Let's go. Take this, hey. Take this, hey. Ayatu ipe ayole fatika mai o, oliva una tata amase solo leva o, jasila ba ole mate ile me ufo mai ai, ulupe ole fanua ufia a ai ai, wa wala ilo tona ngai lua ile fanua, mafua angale ole na na wi ala ua, a ope a esele olipe ale la wale ele, se yupe mawalu ngai supila vale pulutele, kope mai lai I mai ole moli, se iva aila I aile awali, umai o se ala, umai ilo lima, me mau ole ulupe ai ngofo ai ile pakua, kope mai lai I mai ole moli, se iva aila I aile awali, umai o se ala, umai ilo lima, me mau ole ulupe ai ngofo ai ile pakua. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. Wafuri oe nue lupa nue kua Fai mai ai au lai ae ungu ke wha mai vai Ore pole ua amaka ua whawhia fia mai ngai kama Maera era mai au whika ma whasusu anga ise mai lima Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick your feet on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. Mai au au au, mai lue mai ai kone rasta. Siki lua lua sang, alo au fongo, koe ka mama. Si musika ua okay, wha lue mai ai so okay. So le Samoa ngi a ngala e lue mai wha LA. Ungai uma oso e alu i liu lei kuka matau. Alu iai, au o te songa ngau ngau. Ungai uma oso e alu i liu lei kuka kapali. Alu ai pea, ale lue e ala kasi pea. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai odima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la konga, ma ku wol best. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Stop.
Usolela susulu mai mau mana tuai la Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu oi leva ai Samoa o le penina o te fia fia i ai Solela susulu mai mau mana tuai la Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu oi leva ai Samoa o le penina o te fia fia i ai Rangi mai se matangi se momoli atuai lo ua lo fai la Samoa matalasi Rangi mai se matangi se momoli atuai lo ua lo fai la Samoa matalasi E a talofa lava le pa ia mai walunga o le whaafonga tāpua i ai mai se fo i o le sila mai moa. Sa bola atu nu pele i le loto ma le anganga ma le whatu ma le mawhauwhau. Ia. Ma lole se fua manuia o whalofa i a te oe ma whaatalofa foi. I le awhi fio le atu nu i tafa i fio le larulangi. Ia mai se fo le nei atu nu o New Zealand. Wa vea mo tātou a inga lona lua. Pa malo le ngā lulue, malo le tau atai, malo le lava papale ma le ono sai. Malo le whalau, pa aftai le tua ua toi maua fo i le nei iawa noa, mātango fie, ua tātou toi lau lua, whesila whai ai fo i luma o le tua. I lona alofa malanoa na ahanga le lei. Ia, pa ia masani o le atunuu, ia, e le ta oto atu. A wāle tātou vāna nofo ma le tāwhatolu. Pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo i mamamalu wha le anga nuu, wha le atu nuu. Ia a ia maua lunga se vi ingo le atua, e si i e ana au auna totofi, i whata whaitaulanga e fia ma le a inga o Salevi. Lei a tau sa vea le urua i ali i le nei, pe stata ma le langi se yuli, mulitalo Al Harrington Lavea. Ia, o tātou wheloa i le anga le lei o le atua. Sa au whala le lei le atua i lo ualofa. O tau muli pea. Ma ua o se tau e lele ma le lau wha. Ia, awa o le tangata ma ana fuafuanga. O tangata ma ana lavasinga ma wha songa o le aso. Ia, a o le atua. Na te ta iala ma wha tau nuu mea uma. Ia, whatalofa whapitoa fo i tamam tina mātutua o le atu nuu pa anga tō tino ia le ataua. Le mba whaiudo o walu, ele a wheatu. Iau tau maota mau tau laua ma wheafe. Ia, a wā fo i whale o tangata mātutua, a o maota ngase fo i, o loo whaata o tō liai. Ia ma whalongolongo mai lava. Ia a vea le leo mālie. Ia, ma le anga mālie o le ataua sa vea. Ma vai fofo, ma vai malu ia te oe mauti ngā. Ia. Ka kōkali ehe fo. Ia o le stoi da laiti ngā le tuli ma le tapu vai a ele vidi mea. Sa vea, sa uia mai sa vai. Ia, whatalofo ia te utou. Whamalofo ia te utou tatalo. Ia a o alo Faiva tama whanau a Samoa. I so se tofi ma so se tiute i o lātou Faiva alo Filipa. O Faiva o le ngātai whale, o Faiva o le vate tea. Ai a Faiva o le tuasivi ma le tuavao. A lo le ngā lue ofisa o a onga. Ma tanga luenga le malo, pisinisi ma company tu ma onti.
ia masiau lava tinae. Wa to tele o tātou a hinga Samoa. Wa whaatino lava lātou a tinae o lātou whale o loa, o whale ainga, o whale sui. Ia, maisi, ia lo watu fo le to tele o Samoa, matamali i, wa whai a lātou fo I whale tā vale. Car dealers, pampenisini, oka. Ia, ai malo, whaafetai I le atua iawa noa le lei. O lo o tō wātina e ai, ia ma whaafenga luenga I atanga tō tō ainga, a ngā oia I akanga ko le ainga, a la ngā oia I pisingisi al kou ainga. Ai whaapese si. E ngā oia, tanga tō le ainga, u whaafenga kānga kuri. Lenga fo I o le tino ma le toto ma le a ano. E uma foi ana fai ia koe whaako ese, ia koe whaafenga luenga. Ona o le alofa. Muti vale o ainga. Ia o pele ma au mea mamai. Ia o nae le iuna whapena. Whai aso ala ia leo tangata ia le pisinisi le lato ainga. Ia o kou whalonga kulau pisa ma le sa kingi kuyo. Ena nā wau tau whalonga le lei atua. Wau tau mana tua le lei le leo le. O le fionga le li sa tini le malo le malo. Le sunga I le tū manu vau te umatavui. Asiu siki, siki asiu, ia, lena, tu titi au o maila o malo. Whatalo whapitoa ia te utou, o lo o toai tau nuu, au ki lani nei, ia mese o lau whanua me ele o au te roa, lole. Malanga manuia I lau tau lātou le tai, le lātou I le ala, le lātou fo I le ea. Malo malanga, ia, malo fo I le whatotoa, whatalo fo I au avata vale. Le au ave pasi, le au ave loli, ave kuria, ave upa. Ia matatou kapiteni fo I ma oi lātou alo whafoi ina, ia mea nei o valele. E te nofo I lei, le umia e nimo. Nimo I fonga, fe mai la wo o I Samoa. Ia po fia lava lalangi alo anga iai. Nisi foi alo fau malanga I le nei a wauli. Ia, wha moe le a manuia le whainga malanga matau nuu foi ma le fia. Ia, whiloa I mai I lātou. O lo o wha muli mai I le isi tū o le lalulangi po where I tūlangi. E te anga iai. Leo ua vai atu. Ia, leo ua tau nuu maila o malo o wha aloalongi. Ai peo na utou masani a yas for reile te tasi o vai aso. Ia, ma le tātou por kalame o oe ma le tūla fono. Ia, ma le nganga wha aloalo. O te whaatalo whaatuai I lau sunga le li I malu o le malo le li I satini I le fionga po le sunga foi le tumanu vau teo matavu I siki asiu talo lava malo le soifua manuia. Unga savena nei tūlao le fiafifa pe fo I le whaafunga malu le tātou tinu. Ona pa ia le atu so lava se fata faita ulanga fa pe te mamti na matutua ia matatu panga masani o lo mo me tatu fa sala longa es farelio vai status ia malo fola malo fo ile tau atai ia malo fo ile tau tu le tatu tunu ile tau tununga ia o lo manuia le lautelo le tatu tunu le lo fo malanga le yo le tua ia le na mi te le fa pe mai ia malo fai yanga mai le ai o fe kaui le ia o fo ia te mi fu le leonga kasi ki ma le le fu fuanga o fe kaui alo lo tu ai mai va tu fu fa fuanga le tenu o la kau fai ia fa mungi anga si o kau so fuanga oi nga kau fa u ma fa e a au o ma ia kama nga senga se le uso ia la fu kau fu ko nga sala o le fio ko Te lo mea le inga mai le inga, o malo si karpelo I longa fale tua. Ene o ilo e funga mua. O keimi uma ele fa maoni, e mere kau karsa o I fale tua. Yo keimi whainga e aki di fula I vaere mua. E alena. Ia, e au ngāte le mele. Langa na mantua o te sau mele I tūlangi sifo. Ia, e awhale lua o wal ese mai mao. Ai o mai nei, wa te ale wha. Au la lava, e mua I le savali le tangata fo le. Ai, o se au onga le lei fo I le mea nei. A wai tō tele I rātou ma tangata. E tuai loa. Panic loa. Ia no so na tau ma whai ala ia le. Whaafiofi atu le tāwale I, so na o omi e tau lalo le. O le apa le sao o le tāwale.
ale me mole ia awa tuai o te tau loa ona e malama le me tau fai o lo saunga le mu o istangata wala au le fale fai ngaruenga o e 5 minute tuai ona o le tulanga ia wai le se controlling ia le tulanga le pisi o le awala le taimi e tasi sa o le vaenga pito silile tau e tanua i nefia fisa vea a faia ua e tuai le falfenga lunga po o se fuafuanga le ainga po le kalesia fai le mu pelo sa e ke fiu ke ka un fai vo le to e fatu pito pepio nei tau ai a olong e bu fo le pampa tatu tava po ki ke pipi ia pampa tatu tava no e le sisi alfa o ifo tatu tilo to telo le tunu le la fe so tu la fo no le wo so manga la le ka ungo ya show do fo le po au tafa fo le po le bus lane fo le la wal e o man ia vai ngale sta un fa manino inicio vai tatu tu la fo man tu Samoa o aso pisi fa penei e mawhai ai ona e whaonga ina o tātou o wala fu ilo i le vang fu ilo le ti maleluna lua pe a whailia e to o lua pe lunga tu fu ilo tonu ta vale e le mawhai ona to tasi tangata e maua ele sala se lau lima sifuru vanga le lua e yeini si o mga ala e ti le mata itusi ai lunga koru o luna winga a to o lua pe lalo ifo e le mwhai na o ila tau e to tolu te tono ta vale pe o vatu fu le numero e ma fai ona o le nga fu la wala le o la wala le mfenga e ku fu le sa ve man fa fu le tu i mori fu e free flow wala e se le ta lua o tato a wala po vainga fu i o fa pito mo tato pasi o lo i ai te mi fa tu la fu no ina e le tau ona ui le lautili me se la vala le taimine nei o le tai au lava ia ma le fitu le tai au. Te o le se fulu i le tai au. Tai mi e le mawhai e ona whaonga ina i le atunu. Na o pasi lava e feo iai. E se la ni mas fulu le sala. O le fiafi. E mai le wha le fiafi. Se o i le fitu i le fiafi. E se le tau o le tātou usta i o le vaenga lea. Ona o le tele o me pu ata le ua whata atia le malo polo o klin kanso i lungo mana o mga ala nei. E le ngatana mauai oe wai o so se lua mauai o e whaonga ina le telefoni fia vai mauai o e pe a fe sa la wari lunga ia o lona wingala e te tawana alo fia mana tua fo o tātou sala nei e le uni sala le mtanga luenga le o sala ale Auckland Council Pulenga Auckland Transport pulenga fai tu mano e tā hua la lo tātou usta i o le vaenga lea o le veson te mea tu o le veson le nei na amatina nei sa ye nisi o le tunu usa paka i tātou taavali i lunga o tātou leina fu i sa sama. O ke walau atula i eile manu le tunu fu le wale na matu i taavale leo wha mo le titauna wha me i taavale ni. A fe mele man malamo i lato. O le mau ke ngofo i kongo ka avale mutu le oho esi. Peitai o ngai paka lau taavale ina. E le te tauna paka tātou ta vale lunga o tātou leina sama ia. Lua, ia, o lo ia iarto o tele la tunu o lo paka ia tātou paka fo i e mo i lātou o lo i mana o ngā whapitoa. Disabled parking, disability parking. Mana tua, o le ua sifi mai mari se lau lima se fu. Fa se lau. Fiku se lau. E o ia o. Lima se fu. O ngā winga, o lo kokongi a koa. E o te whawhetai ua whaia le vaenga lea. Sa ia tau sui ai ia le manatu o le tunu o lātou te paka ina, ia whaonga ina paka nei e mō i lātou lo. Ia imana o ngā whapitoa, mga se whapitoa fo o ia tū ngā fo i o lo. Ia misa lava ta mamti nā mātua. O tātou tala nofo i lai paka. Lia lava. Wa whaia se whātou tupula ia o le kausau wāingo lau kuspaka. Parking warnings. O le vai aso nei leana iei nisi o lātou, nisi o lātou no uleana whao lima iei lātou manatua. E le aise mafua anga, e tu sia e ma avatu se sala mai iei lātou nei, pe a whai o lo e usta ia ai a inga ma vaenga o le tūlafon. Manatua, o i lātou nei, e ma whai ona o lātou avatu ina le sala ia te o e pea ua paka se selo sa. Lua pe a fai ua umale listala
po le warren of fitness fo o lo sa o vaenga pito isilia I ona taua a e paka linga sama paka le lenga fo le o tangata fo I o disability parking mo la tolo I manang fapitua ko I uma pe polusa e iai I lalo le tula fono le malusianga fa le tula fono le ai a tau ma le pule I lato te eva tuina se sala I ate oi Mari. Peita wa va ia ma le whanonua o lo sa waine lato nei e se la le tau wa man le samo a fa ia kere manga e mo so sala paka le se paka e te ilo o la e tau I mai lalo le tula fono fai pe polo sa wa o sia vaenga le o le fife le tunu fa mi so e kupela woni ia o ngai ai le ai vaenga la vai o tula fono lo fa malo si e la to nei ono wa iai tula fono umona fa atati ti e tu malo te tas e winga tato paka e se le ta wo vaenga le o lo iai foi la male man mar siang fa tula fono fo le mala ia to la to e William tanga lo ngane le pe afeo o la iai tu lo fa fonga la tu o lo iai se ta I faula ti tono ta vale o lo iai le fa na la iti e le te tau ona no foi ta vale a o le lo ko nga o la ko e le tanga tam tole Maria. faila nga yo inga faila fu nga ye mautino ye usta ia vai ngor tu la fo alo fia I vai nga fapia Mai. Wa e fautuola ia se bato e fai ma ave la disability card. wa Paulo kanga kai kasi se umanu ai lima disability Ia na e ta ua tele le bere wa ta anga ia ai mai se e atu o la lava I science ma fa ilo fo le wa umala tu ina e lo ai le taimi e tau na paka ina ma le te tau ai ona paka ia lau ta vale ino fonga ia sauli ia ai ona o tatou la o istangata wa la vivea o tangata fo ia sa masani na fo ia le mele the clamping eu clampi o meu pau tava mana tua o kia mai inga e se le tau o le vaenga lea walanga iei vaenga o le tula fono e tonu lava I o pisi ni si mai tu malo sa vea lea o lo whaongai nele malo si ango I lato nei ai ai fo inisio lato so le so kupele valia le se kupele valia mana tua e iei vaenga a fai o le ka paka lea private car parks e pule ai le company lava I o ngar ka paka o iei le lato saini lunga e paka ai ua whaambau le pa ua lau ta vale tulo o le fautuanga lea tunu au ke paka ai a wal keimi ke paka ai ai whaambau ai I le vaenga le loka I pa ua lau sa e lua se lau lima se furula le tupe tauna e tongia whako am whaila e le ai la se vaenga mtanga luenga leo leo e whai ai walanga o la ua ia ia tu la fono ma whailo ilo o whailo lea tunu au ke pakasi ya la me na fai le stoina walwa kulola e maule la kuloka kala a koal pa ulanka vale kia ai sui le spia lu ya pa wala fotuanga e sila lo saunga le mu sila le o se vaenga o no afie o tu la fono na fai le nga yo ina vaenga le e se ta go vaenga a tala no ia ka ko ka paka sa ve ma fonga le tunu ta il tatu tano nga inisio vaenga o lo vai e il tanga lu nga le lo fa fita du lo tupu tono tatu tala nga fa o lo ya la ka kala ngua ka ue na yu tatu tangata o lo to tele ia tamali o le atunu o tama fo I fa pe fo I uso le atunu o la to fa yer vaenga lo tau ma fa malo si tono tatu tau langa fa tau mana tua o le vaenga le e le fa tanga ina I tonu lava I o au kilani mani sila so o se tau langa fa tau lava o lo iai fa ilo ilo e le mawhai o na tau mawhaina le awa malo si no whanga I alo vai e pēr ma le whanono o to te lo le tātou tunu ma tua fo soi fua o ia tau sanga o la tu soi fua ia ma matai ai ngatai matai e ninka mai makai o lo whaia le vaenga le soni ngātu la whanu mana tua ilusera lima se furu tātou sala sa sa maupia sa sa marpia pe fa mai ar pusa
e tasi lau e tau mawhaina ai whai atu le whātanunga mtanga luenga e ave a e leo staia mai ai lo la e leo pule le i la lor tu la fono mtanga luenga e sa atina i e tātou pia lea e ma wakulo marsala i ate oi ono la fautuanga wa ai se papu tau mawhale i la Ia mbēlu kou whale ki ngon kou whale. ma e whao ngā le i ala ku whale a kuni melum ku whaiso Ia la male ia le bere wa e lapta ia. Lai whaafonga mai ia le nu ori ia le mātou i tū malo. La tai moenga o a whamasanga. O le ota. Wa whaafonga mai. Ia e filo e mo le sifaife au. Ia o lapta inga lava o le alofa. Ia ma wha manatu i tātou umalava. O tātou umalava e a fia i nea na. Ia, ai ma nei o le nā. O le le whale, a le nā, o le papu, ma o le no whanga e whaatanga i o le whai mana. Ma nei o le whautuanga. Ia, o newa ia so sa vea, e whiolono ni e tātou sori ngā tū la whono, whaafitau li māsani, o lo tupu i tātou tiru. Mai ka masani lau fu le por mo muso kuman kanga lunga le pe fatu i le lo sa o lo to telen malo la tunu o le usta ia le vaenga e sel faingo fi e tu tala no mtanga lunga le ia ona mo le lo sala pe fai ia ale fo ia va no va tunu mtanga lunga le ai le la mati ai sa ngole mu ma so i fu o le tunu o lo fe malanga e kere uska ia lo a e sola. Te lele ava no wala matia, e saunga le mu la tō le whewa i lunga la wala. O lo soifua. O lo soifua o le pasese pe a wheu i se pasese mo lo a inga. Ia me sila tunu lau tele. O le whautuanga lava ia e mtanga lunga leo leo. Wha mole mole. Tu, a wheu e si le fio o iei se vaenga o e solina e le tū la fono. E whaingo whielo tu. O wai ke whiu ke sola e a mua oi. Ko solo sa. No. Ave oi le sela. Se ilu lai sene. O le tele i o vaenga fo i e o noa whaina i oi le tūlafon. O le sifo i le vaenga e tā hua i le whaatawa i le tātou tunu. O nisi o whautuanga. O nisi o whaatonunga wa mai e ntanga lunga leo leo. Po le whamsinonga. Pera o vaenga ia. A whainga ka ofi o e se sion tanga lunga le leo whatonu ina o e le te tauna e to e whelua i le ta vale vaenga mō mua. Se lunga au mai se whatananga mai o se lipoti mai o le whare mai. O lo ato o toa lo malo se le tino male mawhau. Lua, se lunga e maua soula i sene a vita vale. Tolu, o lokar ka vale o e ave onga. E le tauna tatu tu e tangu fia ta vale. A whai ua mai whaatonunga i alo nauinga e te lele a whaina o e pe a maua o ilmtanga luenga leo leo o e solina nisi o vaenga i o tu la fono vaenga mo mo ko solo sa pe lusu malvalu a se to soilo sa e le va pela a mai kuanga mai fuale le ai e to tongi la verselini lua o la e tu o lu mal fam sinonga tolu ia ke le avongo e ki ku lu mal fam sinonga le solo i sino la sei ona mai mawele o ngā luenga o lo sosani tausinga o ainga. E se tau o lo usta ia o nisi o whaatonunga mai mtanga luenga leo leo i lunga o tātou a wala o lo tātou whewa iai. E nisi o la tau na mali liu le vai asole nei o lo whaisusu e ngā mtanga luenga leo leo e leo mautinoa. Mafua anga na mawele la tau soifua. E le toi poma le wale fo lunga o penga te whai langi. E se la tau o vaenga ia a whai te sisi la nei nisi o lunga o whasalunga penga te whai langi mena mtanga luenga leo leo mana o mi e lau so soani e te whai e te tala noi pe a whai ke si le fie se men kupu o lau whautuanga whamon mole pidi mtanga luenga leo leo e fie mana mi e mtanga luenga leo leo lau so soani ia i ni whamtalanga e wina i a tātou wharaulawi o lo tupua whio lolo fwoi lātou lo tau whai pulu lātou soifua pe yo vai asta tasi o lo tupua i le vaenga lisi le whaafita au du whai whaatuputupula i a teimine nei o i lātou e tau whai e pule lo lātou soifua. Ia o lava i lātou wa pule lava wa whaatino lo Ia o le whautuanga lava i o tātou a inga whaamana mole. Whai e te sila fia wa i se swinga o se siolo a inga po oe fo i o whaalongona. Ia o lo whautuanga sa ili se fsoswani. O lo o tele mano anoa i e fsoswani ma i lātou fo i e maua i se tok manga mo oe male a inga i tūlanga whaapeni.
a he le mawhai, ona I loa mamau, pe a whailea, e te le tapa I sosoani na, e sere tā ua o le vaenga le, tala no se tas, e maua se tō maanga mo e, I ale o nai, ma batu tātu telefoni te wala au mai ai, ka karakalangoa, o le se fisosoani e maua mo oe, ia a olo o tamwhai fwile le ia fo ia vaenga ia o le tamwhai e pule le soifua. Mana tū. Au tai ai le vaenga le da. Le mawhai na ngalo ia te au le numero ne walanga sa au whaka tala no ina stasio por kalame. Ia le sui o le tamai tai Samoa mai le tātou whala tonga nei o whaingoina o le helpline, po le health line. O walu salau, ono tasi ono, o le whaingo fio numera. O walu salau, ono tasi ono. So o se mea lava, whautuanga o le mai, o le haa lava, ai maua fo I le talanoanga, wa ai sili fia maua se tangata Samoa, mātou talanoa. All these people, sergeants, they are all professionals. Yeah, saole. Yo lato fields. Saole. O le vaenga pito usili le on tāua. Ono o iai le fisosoani e maufua. Madi lava. Pa wale o le vaenga e te whaiolo vili. O taimi e le mautonu wai. O taimi pongi sāfo I lea o mafofau o le to tele. Moni. Ai o lava ia whautuanga to e sila to toa le whai unga le ola e fufua e whai. Yeah. E ono a whai ngai o e fo le lo soifua. Ai te le fo la whai na o lo wainga. Ai a whai. Yeah. O e le ki kaum whai e whao so ma wha asufi, ma wha fefe le stangata, e whai le tūlanga le, ia e nofo malama malosi le fia. E te le vaenga, e ono mō lia, e o le tūlafunu lo whai o le vaenga lea. Whaista o telo I la tō le online bullying sa vea? Madi Le se lava le vāo whanau. O le si le vaenga le o lo tutupo I whawhita au lima pule I la tō soifua. Ono nisi o a afianga I sa wanga o lo whai e lunga o pinga te whae langi. Ailo ngā whai pole aonga, pole whalwhenga ruenga. Ona winga, e tā ua lo tala noa I sitas. E tā ua lo tala noa masa ili se fisosoani e le ngata mo oe, pe a whai o lo a fia oe, ia au nisi fi o lo a inga ma uo o lo a fia. I le ngase ngasele o lo tupu teimine nei a. E se tā ua, Wa mana yo wa e o le mata upulea walanga I le lua tausanga o tuana I atu leo whaaso solo mai lava. Sa whai ai ia le ko le ninga po le training ma le seminar ale au whaasa le lau. New Zealand I nei. Nā fia I la malo tangata fo I e whai ma le sui o le Radio Samoa. Ma le Samoa Multimedia. O le course lea. Ina ia o ngatasi ma le tulafono. O le lipotia. O ni whaalawe lave ma le whaafita holi. Ma waile soifua. Ma whapena fo I o na lapta ia I tangata whaasala lau. E winga lai mta upu lea wa e talanoa mai nei. Pa sau no ye o le whaasofi po o le tūlei ma le tau mawhai e alus tangata e whaatino le mele o le pule le ola. E whaatatanga la fonga la ai ia nisi o leiti o e pe o leiti o le Sydney Australia. Na whaoso I le whawhine lae whai le polkalame. Ia se tasi na ita I ai. Au te ofo I le moria e tangata lai Australia o le whawhine le mawhai ai. Sili pe alu te pule I lo wola vai atu ale whaafonga ma le tapo I ngā le atu. Ia, ana o se leitio I nei. Po se platform I nei. Wa levana tau whangole. O leo ngāri I le nā, ma le whine le. Wa whaatolu na whai le whine le upu le nā I tangata foi. Ona e mafua mai le māna malamba I tō la whono le ngā ruenga. Ia, o se pe whawhetai o lewa e papa I e yo a au. O le si le vaenga tā ua. I le whafunga le tunu. O I lava e whaia winga whaapea peo no u ta ura te mo sola e wha oso le skangaka, wha fefe le skangaka, o I whaia le pule le soifua. A ele lipotia, ele se me e kupu oi. Ioi. Lupu muniana, o ele ngā le vaenga la lea, so se soni ngā tū la whono la volo tupu, sa wanga I te tono lo ainga. Ele ma whai ona mo lia tangata lea, I le tū la whono, pe whaisfufanga ntanga le ngā le lo, pe a whai lea. Ar ka kong fongo fo ai le fa yesa singa no se lipoti ma ave se fa sia ele ngar kasi se maka upu le fa sino I la fa mtalanga fo le o lo na winga o la vi fa tonga le tunu a fa I ke si la fia o lo I se so nga tu la fo no so la so nga tu la fo no o lo fa tino ina
Awe lau whasea. Nga whai lo a fi ai oi. Awe lau whai tionga. Awe sau li poki mtanga luenga leo. E whai e susu e ngam. Ele leile fo ime mtanga luenga leo whapea. Ele o lava muni mau ele o lava wha mauni. Ngai le o longo fo alai lava. Ma ono tupu ni pe fe ia te umalo ai ngam whatele ina. Ele soni ngā tū la fono. Ai lim whai unga ilo. Ona ele li poti al mtanga luenga leo. E sere tā ua rai ngari. E ile me tā ua lava o te atu lau whionga le li sa tine e tauna e whaamalmalama i le atunu. E tutusa le le soli tu la fono ale tangata na alue whaatino le soli ngā tu la fono. Ma le tangata foi na whaatonuina ma whaia le whaatonunga i le tangata le alue soli le tu la fono. E sere tā ua le vaenga lea. Wala ngai iai ia vaenga o tupu. Ini isila nei e wha amau ni ai le vaenga lea. Moni. A tātou toi fo i tua i le vaenga pia se vai teimi o lea whi se lau i mas fuma le valu. Pe tua lai titi atu fo i. Lea sa iei le wha lawe lea na a fia i se tasi alo le atunu le na ia wha o li mama maliu ai ia le tangata le sa whenga luenga le banka le ESP Mangui Bridge. E o fo tangata sa kiliwa pizza. Ai le whale le pizza le na maliu ai. Mana tua. Ia ele toi pōmalai, o lea na mō lia, ia matuli whaasalang o siatali i lea. A alo ka ngaka la lenga whaia ranga le sa ka o le mastermind. Lea sa a wha o sosoa. Lea fo ina maua ia na wha maonia o na mō lianga. Ma o lea na mō lia matuli fo ilo na whaasalang. Pēlau nei tā uar kei mio sola. E kukusa, e fuafua i soli ngā tū la fono malou malo wa afianga a fai o au lea o lo ki kango fa akongu ka mai ki tulo fa fonga o tulo le ngana la fonga o ka kuile le fasioki le ai fa maunia o au lea nga fu inga ma fafau ai fa king o le skanga te le vai nga tu la fono ya afia ya ne ye la semana tu le tunu kuni le ila wai le afia ai fa mauninga o le nga fa o so Yo po leo fo e tau ail tava i maa po a ni mea whapena. E te le vaenga o le tūla fono e o no a fia. O vaenga e tauna a wai e la ngona fo le lum kumar koinga. A whaila ua seri, a whaila o a mionga ngā re ringa. O e kau e kawat, o e whasire, e ke o whasi mao mariu. Po le ala wase vaenga. Ia e te le le vaenga fo le e ono a fia i oe. Ia whaile i wha mauninga o le vaenga. E se tau o le vaenga. Ia, o tātou tala noi ni se tātou solo te o lo whatino ina le taimine nei. O nei whaisi te o solo te o lo whatino ina nei atunu. Mana tua mole si la fia le atunu e wha manulu atu. A whai ke vidi mai e whai tio mai hule le whai sufanga mtanga luenga leo leo. Ia, e iai ia vaenga wa umo na whaatatitia. Ina ia whaamauti noa i la tolo o whai solo te ene o lo o ngatasi mara tū la fono. Mali. A iei lo solo ngā te e fo i e ua i whafo aku ma vaenga ia o lima te ina ia whainga o solo ke. Na ilo leo vaenga e mwhai o na so ta i mtanga luenga leo. Peaceful protesta po o tātou solo ke fo i e whai mara fide mu sa wadi fide mu ele ai ma se vaenga ia a fia i fu oi. Pe a whai ele o soli ina i la toni lea, de tū la fono. O le tele la vala o le atunu lo vala o mai se o le whai solo ke de kuku solo i e le se a whainga. Pau o le vaenga tā umumua. Wo umanga avela o apalai i tātou pitonu, tātou council, o le ana a whai a mai se whaakanganga, a mai se whaalau loa ua iai. A whai e fia whai sau solo ke. E te tauna e so ta i le council man tanga luenga le leo mai lātou uma. Mō le sau ngale mu o i lātou o le aia. O le aia i tonu o le taimi de a. E se le tāu o le vaenga nea. Ai yelo sor ke e fole lo a makang whaaleanga me kōkingo. Ma whai misa. E te le la whaenga o le tū la fono. E ma whai o na mingo yelim kanga luenga leo. E tāo whina lea. Solo ke elea. Ma mō lia nisio i lātou pe a whai o wha maunia. O iei se soli ngā tū la fono o whatinoina. E wha maruru atu nai. Le malo le tinu e wala o mai o la whai solo ke i miro moa po o tara ai a whai o solo ke e wa uma o na pāsia. Mai leo iei se vaenga o soli ina e le tū la fono luna winga.
e le se me fai un fai pawana nga lu tanga lu nga le o le o atu e fa mautino o lo saunga le mu o so lunga le me mo le so te a e o lava fo I solo te fale whainga luenga o matanga luenga me ia ta ul te fono industrial actions e ma whai o na whaia I lalo whiutanga inga ia ma leo ai ma se fo I council io pulenga whai tu ma lo ia o le ta ule na ai peila o me leo solo te le na whai nei America e le meo le ICE ia po le immigration officers fo le lela veo ang baroti ia stamba fo leo alu se li Samoa tau bua tele mea nei o veo fashion designs ma suinga ofu ma tulanga fa pena skaili SS ia a o tātou lai lea a fia I mea ia o mamau o so lau tā vale ma alu e whaine mea lau whea masani sa e anga ia malo loko poloka ako I fu male mea ia malisi va nga pito silon ta ua e yaile langona tātou te fia lango le telo solo te ma dia lau ai la ia fautuanga le atunu ave lau fa mua I le saunga le mua o e malu ai nga mai la tau lo tau o fatas ai kiri ma fofa wa e sila fia ma e kilo ko solo ke e la vea o la fautuanga ia la bala un sa e ko fo I le fale pe vai se vai nga saunga le mu tu titu e ma fatino ko solo ke aya wata fo na bini mal mtanga nga le e se ta vol vanga le wala nga mana tua o solo te e male fa I lo ino langona e fa kanga au te mia soli e tu la fon io na ino lo vai nga io no afia io vai nga mo te si fia le tu o le si vai nga ia fa la ve lungo le sami e se le tau o le vaenga le me ku fesiring isi po le anga luenga le fai lungo le sami le so fa la ve e tu puma mo o so ifua e iai al tanga luenga le fai susu nga fa mautino e le o i se vaenga solina tu la fon o le fautuanga la tatu tunu fa mo le a fai o sa uni se fai nga fai vere ne fiafi ia po le weekend fai po fe la vasias po le ala vasiaso sile mo I lo saunga le mu o le leile kau o le leile va atulo o le leile ngofuanga le la ka I la ofe o iai so ofu faola e se le tau o le vaenga le ona o le veaso nei le fo isa atu tanga luenga le ni si fo I o fa la venungo tatu sami o le whakamala e se le whakamala e me se lava o lo iei swing o le tau ma swing o le tai I ono a fia di sa ngole mo e mai la tolo to malanga fatasi e se la ka o le vaenga le fa mon faila nga duenga o le sile vaenga e se le ta ua sa le ma fa fonga le tunu oni so la to fo ia le na sa ili o la to e o la to ai e mo wo fo kulolu po la o la fa ngai ia wo mari liu le sa wo po pe wa por me o malemo o la fo tuanga a fai o yesi si o misi me lo ai kam fai fo le e Camilo bilim tanga luenga le lo a fai o e fa ngoka ka uanga fai loa I la to lo va ia tato o nga sami po le ale kaimi o fea le o lo fai malanga I lo o ma bisker fonki ina I fa sa o ina I le soifua Malesi va nga tau la va la o fea nga de malanga e ai foi ia leo la nga tai fale Coast Guard ia malesi la me tau tele o le tato o no le matai ai ia tau mafa mai le o wai ai fo I ma fata o to ai ia tu la fono tau o na tato o me e o fango tai ma me le tau na nga ai o no le malo losi o ave fo ia ma me fa pena o tato te le usius tai o tato le tau sisia ma fai tau le ia fai lo ilo o umbo na tu ilunga o le ngatai fale mal fa lo ilo fio o le sida vanga tau o ke alu e ke fango kanga ke onga mo e fai mai o ele le I fea la wa au tu lo fa fonga le tunu o le tau tai bata pala we lo kai mo le kai ma va enga e te fango tai e te tau ma fai no lo lava manos ona te le o le vaenga I le ato toa I le fai unga sa o te una fai ono na winga I le tau tupu vaenga lea e se le tau o le vaenga lea ona to te le mamalo le tunu o lo a faina mo lo solina tu la fono ta mo fainga la malo si e fika fan ma fo fo la I yes o le nga la ku de fale le tava le felu ai onga
alua ku alu so lungo le vai alu o nga le o ke le fa fita uli o lo te mi tupu ia fa fita uli lungo le sami ia ele bifola le o nga me malo se la wingo te talieni se fa fita uli ma fa la bela be e ono tupu ma le so ifu io le si vai nga o fa la vita to fa fenga wenga Okay. workplace accidents o le vai so nei nei ni se tato fa la vena tupu tono fa fenga wenga a fa io la vala malolo e si li le video lo fangu Mali la. ele ton tamo fa ina lava malo si pe a feo la saunia le e tato fa fenga wenga o le si vaenga a fa io lava lo malo si ono lo mau o ngasi o le tino ngasi o le mafufau o le fau tuanga la vaia ai so malo longa vi la fangu o le si vaenga e ta una tato si le sile to ai ta vale o masingi ma vaenga fa pe na lo fa ngai nei tono fa fenga lunga o no lo avelia ma vaenga la matia e le soifu o le tato tunu i se ta o le vaenga le avela fa mo lo songa le mu a wa o le sile vaenga lo ma li fa inga lunga ntanga lunga le lo fenga susuenga pe ai vaenga fa pe lo tupu tono fa fenga lunga ma o le soifu ia ma la matia e fu songa le mu le tunu Man tuo fo I lo fionga I malo. Langa stasi lo malo si anga lo tusia and drafting work safe policies. Tusia o lo tu la fono mo le saunga le mu. E ai o nisi o falwhainga luenga. Na ua maasari o na whaatino lato me tau o le random drug testing. Awa, o le awhianga o whala au whasaina, e mai se fōi po o le maluana ia po o le avamalosi. It impairs your judgment. It impairs your decision making. E te manatua, I pei whala mea le na o lo inu pia ai il matawhanga, ai ta ele tamiti. E te whapea oe o lai te malosi mo le tūlanga le na. Ai na la tu ta o ele a fo le se ngalu. Ya ele mafai na e o pela ku se fe kamiki ela ku el mel na ya a mai lo fai ta mo tin mo maf tu ma fo le ola vai tilo I sabe mal va funga le tunu e o fo I tonu ngalo ngalo fenga me mtanga ngalo le e ke fiwa ka fa va se kala ma fo le o ngai le skembi ta o le e poto ai I ona la ngona mo na manatu I longa ma fo le ke media o la sa o ai mun muriange nga o mo le sile ke ifo ngalo a ko an menen ku ele o mautino ele o mal mala mama na tua ya wo fa ko se mai officer why am I here why ona I vaenga na mo le fiel tatu tuno di sa ngole mu le nei weekend mana tua a fai o fo se fai nga malanga le nei weekend so la se vaenga ona nei tunu ya po o ke lo pe fo lo fai mala o lo ma o le te lo tatu tunu fa mo mole vai talo tap Lilo. a fai wole le kau vai tatu ta vale ia sa nga le mu ma le ona to nga ma le vaenga o mama o se fir ta vale mo fai nga malanga a fai wole le ia vai po se fi oi vai po lava lo malos vai po lava lo malolonga vai po ia se vaenga ele o afia e pe fo la fa saina ma malos ia o vaenga uma ia se le tau a fai lo wole le me uma vai pas vai no foa ia mfuspa on tato pasese e te tau lava on fa ma wina tato fuspa vai ka ko ke fongi e wol fa nga ina o tato fio I lungo la wala e te le vaenga ono la matia e sa ngale mu so I fu le tnu Mala si vaenga fo le va tula inu o fo la fo le prescribe mai le fo mai ele o si fo la au o le si vaenga tau la nga ye si fo la au le mai e ni mita meta I fo mai fai mai e ke ngoa e ke on kuri moi ai o ke kau ma fainga fala o ia sa un se malanga e se le tau e pe ne tau ingul fala au le mai mo ngasi o le ingul fala fa sainga ona e te le vainga a fai o lo a faina o au le ngungu ma lo le fa ya ale bela na wai e ma mafale la ti ngale vai ai tu watu le tu lungo le o ka ai ku lo le vai pensingi palo le apa io nei vainga ia mo fia o tatu tunu o ne fiafi
Whamanuia le tua I le paia ma le malu le tātou tunu o tāpena atu le nei weekend. Ia. O whawhia fianga mai vanga le weekend. Ia maura saunga le mu. Ia e o le whautuanga la via mtanga luenga leo leo. Ia le o whaiaku le malo ma mtanga luenga leo leo. Aua ki kau ma whaava malo si tu lor whaafunga le tunu. Pa wala le whautuanga le tuatu i au ta whasamoa. Tau mafa ma le fuafua. Tau mafa ma lo si la fia. E le ma whaiona e solina I vaenga o le tūla whonu. Tau mafa ma lo si la fia o lo ia isi o lo toa. Lo tu ta whaufatas. E kau fo inga. O ka kou fo I riske mia le whai e se fia malo nge ke ua. Ngau man kau ma wharpi e whamela. Kau whake e ke I med whanamai. O vaenga I ele mana mia le mtanga luenga leo. Ia mana tua tātou numera masani sa vea. Mana whafonga le tunu. O tas o tātou numera lea. E vile le mtanga luenga leo. Se whamela whafusi o lo tupu te mine nei. O lo la matia e le soifua. O saunga le muma mea to tino. O tasi o lima o tātou numera lea. E ma whaiona e whai e nungolo penga te whailangi. E ma whaifoina e vili ina le tātou telefoni. E li po tia ini si o vaenga ina matanga luenga leo pe whaali e lo fina ngano. Ai leo se whaabla whaafu se. O le orua tasi. Tasi vitasi o valu Faiva. O le numero le to o nei maua le sosani mo I lau lavanga ngana. Whaamalama vaenga o le tūla fono mo lo si la fia. Ia me se foi o laua ia te tau. Ia o tātou a maura nea tunu. Whamria le tua I lau whionga sa vewa. Pe foi le wharatua mara no whaalo ma lai ngā li. Mo se weekend fia. Se weekend manuia. Whamria foi le tua I le lolo o le tātou tunu. So lava se tawhara nea tunu. Mara ne ke lope. Ia maua o tau se weekend fia. Ma se weekend manuia. Ia foi le ne tūlana fia. Ia wa toi whamai se ngai I se wainga. I uso matua whawhine o le walau pa ia le atua I se mātua tina. Po se o anti te wā. Ngā on sale le whau. Whailangi le wholaunga. Ia o whaamānoloina fo I le tua na ngā nuenga. Ia maua o tau sumatu whawhine le lotutele. Le mawhana fo. Ka kou o matu tātou malama I au onga le tala lei. O langi mele o le whaavolo tātou tau sinio ma I lasa te whiu me le tātou li whaola. Tātou toi mafuta. E maua le tātou a ingar while mua le tua tātou tāpena atu. Mo toi aso se tātou tina. Ia whaatai fo I seo anti ngā ruenga le lei. Sa ia whai e tonu seo mātou a inga. E mai fo le tapu e whina fo I olo fo I whaatawā. Ia e whamanu ia le tō tawhi mala le whai ngā malanga le ne whiawhi. Whamangalo ia le atali. Pea whai o iei se upu o le tau tamani. I lau whaafonga o seanga whai o le tau tamani. I lau sila sila. Ia o te matua tu ia te o Samoa e mangalo I le ati le ne whiawhi. Whamanu ia le tō tātou te whila ele vesa fōm. So I fōm I manuia. Malo whafteiteri lawa I lau whionga re li malo le malo. O lea ua seu I whandua. Ia le whaatamaso ali inga fōi. Na ile ngā tai whale. Ia ba ua manawa le toali I na ua paule sungai I le li malo le malo. I le tau wha mā lama ina. Ma le wha manatu. O le mea tā ua. O le wha manatu I te oe. O oe ma le tula whono I te saunga le muai. Saunga le mu fo I maista ngata. Ia. Ai toi te tau mai lewa yaso. O le ambo fo I sisi wha poponga. Wa tasi le mea o misi I te. Awa. O le tai aone. Na whailo mai ai le whionga la lori I. Ia le sui le radio Samoa ia pia. Le sunga ia autanga vaia. To a valu tina mata mai ta I mo lia I le whao o lima. Ai mo lia le whao o lima. I o latu ta I to lua. Ono le ava malosi. Na leo mai ama ping. A o le tā ua la o le lo o whaia sea o onga tā ua lava le Samoa Victim Support Group. Ia e whai ai ia whautuanga, whai me o courses fo ilele. Ina ia tau whiofi mamau mai ai I le whao o lima o tina. Ma le loto ita. E mafua le mure pia. Pawaran meo ke lenga ia se uso ia mulpola wain. I le ai pia. Ia. Seu manu. Kalangoa mai. Vewe mai e kalangoa. Seu manu kalangoa mai. Ai e se me whakula kalangoa mai sa kingi. Ai e manuia tele la tau. Ia tātala I vai whandua. Ia manuia tele o Faiva e whai ungo le vai aso ma le sa pati fo. Ia e wha soifua. Ia mai e manuia. La tātou o vai ia tātou telefou. Ia I le ngangana Samoa. Ina ia toe whaafonga iai ia le atunu.
Ia o le tapenanga fo i le tātou. Sui o le Radio Samoa i mai Canberra i Australia, le laumua o Australia, si mai a le whafonga. Marole e soifua whatalwhatu i telefo le Radio Samoa i le nei asfarele. O le fola sanga le presidente o Farani Emmanuel Macron na whaia i runga le upenga ta whailangi le X o le aamana ia inai e Farani le setete o Palestina pe au atu i a Sentema. Whamtaranga lea mai le ripote le CNN ma whailo ai e uisa whatantalia lava e nisi le whaatino e Farani o lea ngai do inga peitai e le iaise manatu le a whaalawiroa i se tūlanga wawe pe o na whaia. Whai mai le ripote le whaia whaafuase i o lea fola sanga e le presidente e tau mai eini mea se lua mua e fōringa walangona e Macron o le taimi le nei e ngā yo iai ma le lua o tai o Farani le UK ma siamani o loo fuafua sau noa i le mata upu le e sa i dia i se tari sao e tusa o le mata upu i kasa le uasidia ma le afe tangata ua maririu a o sa ili ni tau mafa e maise o le fia tau mamafa. E ese fo ila fina ngalo whaalia o le tuatele le mata upu le nei e maise ai o le ngā yoinga ua whaatino nei Farani. I Lucia, e lata le 5 tangata e au fiaita maiti, o lo masalomia wa maririu na ua vese wa alele le tu sa o Lucia, i le whaaitu o Amua, o le wa alele le tu aingo le Antonov N24, o li putia na lele atu mai Cabarros, a ngai i Tinda, e whaafuaseo na leiloa mai le radar. Whaia suenga ina wailoa le whaalamlawe mata wai le au sue, fuai whaamantaranga na maua, o le waalele na mu ina ua vea ma lo whaatino pea suenga, pe na fua i se ale whaale tonu. O le whainga malanga sa whaafuina le Angara Airlines, o se company waalele Lucia e whaamautu i Siberia. O se tasi o tangata i longa i taalonga le piinga i Amerika mai lausi la fia fo i le tuatele le li o Hulk Hogan o maliu i le fitu se furutasi o na tausanga. O Hogan o lo na ingoa na soifua mai ai Terry Jean Bollier ma ua whaeroa le BBC na maliu lava i Florida i le nofanga o lo au mawai. Na amatala na taleni o le pii i le awhipisarau fitu ma o se tasi i longa i le rarangi lea fo i wha angatama. Whaeroa se whaamtalanga ala na manager Chris Vollo, whapea sa iei se whaale tonu lona fatu, ma mariu wai mpunimburiane a o si o mia e si o na ainga. Talua nei sa whaalaulua ila na lango i le presidente o Amerika Donald Trump, ma ua mori mawina le tuatele tu singa Trump i lunga o pengata whaelangi le so, wa ia lusi se uole lei. I fiti, o loo iei pea lava i kala estete i New Zealand se tasi o ona Suisinia, le whainga malo a fiti, o loo whaau ua ai eui o loo maua pea na tutongi te le. Ua wala awai nei le pāle mi o fiti, si Tiveni Rampuka, i le rio Christopher Pride o se tangata anu o New Zealand, o le whaatonu fo i le public prosecution, o loo whea ngai matua inga i le leanga i atu i le ngā ruenga, mo le toi titi fitu masina talo na toi whiriwhiri e le tofi. Whai mai Rampuka talu mai le taimi lea, sa whiu wai e sa iria o loo maua pēlo na tutongi e o le se lau valus fulwha awhe tala New Zealand i le tausanga. O lana tali e pēna ripotia le Radio New Zealand, ta uai o i o lewa na sauni e toi fo i le ngā ruenga, a wa o toi titi lua tausanga o wha malo lo le tu mau pēa o ia, a e sa ia tusi fo i le pālemia, ma wha i roa iei o na popolenga. O ta ua le pālemia le ripoti la barea, o le a ia sa i dia pe a i se a ua hafu ai, le nei mata upo. Taramuni, ua whaasalaina se tasi ri ina ua la vea ai se tamai waalele le saunga le mua na whaluai, mai le ai foise lai sene o le ali e whaafoe ai le waalele. Whaatonuina le whaamsinonga e tutongi le se furu whaafe whaasalau fitu sfuru rima, mo le suria o ai e inga onga i tūlanga o tūla whono ta waalele ma le saunga le mu. O le Civil Aviation Authority po le CAA, na o lātou whaeloa sa tua le tangata lea soifua o tangata lautele i se tūlanga la matia e au fiai mai i lava. O le waalele na le leane mai fielding ma la vea ai i se malae e lata i Martin, ma sa tinga ina manuanga o le rilea, ma whaaleanga ina te rei ma le waalele.
Fai mai le whaamsinonga o le whai le leo tole ninga maa o onga tala whengai, mō le whaafoina o le waalele, o le whaamautinoa ina o lo saunga le mō le waalele, ma iai tu si pasi e whea lua iai ma o lo laisane ina, o nisi ia o vaenga taua e tatau lava o na whaamalia ina. Tala ia le video sa mō le neifo i asfareile e ia manuia tele le wha i unga le vai aso, wha i fua ia. Oh
tu amo. Tonga po fero yai Nero langa sa umusuway Wa po o mai Ai po ole a ele mafuanga Watang wata le soe fuanga Le atunu lo watangi Mayala Tai usio tamalo Chalingae Firfalo So si ufofonga Sa imakuay Lo vai Ayawa ete Fateme teme Ba ai mamao Le lau tele Olo o tau Fato alota La wele ele Sia taola Fia Samoa Au tau mafane Isoloa Ola So I le la lo la mia to o si fa il leveto ai le mo ma le miti le patro mo ma sina ia e teu le mea to Le tau mafainga pela ea e lava singanu le filinga ma le alufa ia Samoa ne I polonga va alo fa vai o le suafa oh yeah Samoa, oh, tamafa ne isonoa, oh, la wala wilo, so I le la langiato, oh, ako si fa ileveto ai le mo, ma le miti le patro mo. Masina ia e teu le mea atoa
so le ala ni ato a si fa il to ai le mo ma le miti il patro mo ma sina ia e teu le mea ato Le siu foka bata ko fia Richard Parker ma le fautuanga le nā. Koe mai, le taunga tau le soi tuanga. O le tali, o le whātoa o tātou ele. O le tātou tofi le nā. Ia. Le hale mea le a kākou mākanga nganga i fua ai le o e whātoa le ele. Ma kau whakalikali e ngi kufa ngā mea ai ma ngi kufa ngā kupe. Ia. O le ua whātasi mai i a le tamaitai, le tausala i a ati, mai le tātou whale tā vale. O le Henderson Cars. Ia, mo le tātou li poti fo i e tāwalunga i eile ngā ngai fo Faiva i le nei a safarile. Ia, ngā luenga fo i sāwhia ngai ma le atunu u le nei vai aso atoa. Ia, e kako koe si pāwho ka heo pe a palulu kako kango. Awa, talofa ati ba lole on sai, ba lo fo le ngā lue le nei aso. Ia malo sai fosa vea ia lange mafo ia su e lo whapio le whafo ina sa po kalame mawhani. Ia o le fua lama wha i unga ruenga le aso i o o pa aia pele lo whamalanga le tua. I o a me le nai tua le saso ofisa o manuia mea uma le malulu. Manuia mea uma lava leise mea o whale tonu na wewa vai mai le mafia fia le jacket o luli le whai te tonu o le potu. Ia ono le malulu, ia ai whawhitai le tua i le mātango fia le nei aso le vai a fo i le sulu la. Ia mawai fo i le mawhanawhana la tau ia. Aia, oa mai i o le tātou loto a, ma le au whainga luenga, ia ma le atunu ufo i o lo tō sanga i aso uma. Ia whakatala wasawea mo le whasili ia o le teimi nei ia o lo o ngalulua le tātou ofisa i le wha umaino o talasanga fo ia nisa le malo na tunu sa whapiona tuina mai dungo i meli malunga telefoni. Ia o le aso le nei sa whaatino i nei, ia sign up for ia nisa le malo le tunu i lunga nei o Kilani, ia le ala ua mai, ia le ala ua watoianga e tu i laso ainga, ia outside au, ia o le taunu o meina i taso ainga me la lo i Palmerston North, ma Hastings, ia o le pisi maasani lava le Henderson Cars, ia so lava, ia o le malo le tunu o lo whapeo na ngai mai, ia apalaini a laso sa vali. Malo, ta ua tele ia le nā vaenga o lo whaatino o pēr, ai maise o le tuku o le whaamua ia i la tau e whaisi ma mau. Napier, Hastings, Palmerston North, ia manisi fo i malanga mai Wellington, ma isi vaenga ma mau atu. Ia ai malo, mo le ngaluenga o lo whaatino o pēr i le nei vai aso atoa. Ia ai whapena fo i tai au, o le so, tapuni le ono, a lo maua pele a vanoe anga i atuai, ia pe wala au tu fo i whaatale titi mai lava o le tau titi tau nu atu. Ia sa o le sa bea, ia e whapuni lava le saso ofisa le tulai ono. Ia ai o lo iai lava saso ofisa lo whapeo na ngalulu se ia pa ia na nei le tulai sumai tap. Ia le a lava le te me te manava ai, la te me te avanoe wo uma fe au ngaluenga le aso. Ia e mawhai lava ona sali atu lau wala au mai. Ia pese email i mai fo i lungo le saso Facebook page. Ia e sali atu lava, ia se ia pa ia nani le tulas fumesas. Ia ona sapuni aloa le saso media. Tala tātou tai au le ale taimi? Ia o tai au, e te tala saso le tulai iwa, ia e sapuni saso i le tulai lima na fiafi. Ia na o tai au lava e sele taimi sapuni ai. Ia au aso uma lava le vai aso, ia e sapuni le tulai ono. Ia o lo iai fo ia taso taavale o e tele taso taavale po taso o ka folen sa no umeana nei ia o taso taavale wa uma na modify e fai lava si alu tele taso taavale le mele iai ia o le ala ele umi lava ona tus taavale ia ai saudia ia o lo tele lava le malo la tunu o lo whapea ona nga i mai ma whaataua taso taavale ia le lan sa no an lele taso o ka fo ia o taso youth ia whaapea taso SUV ia ma taso vans fulu no force fuma tasin fo Malo, whaftai, ia. Whamanatu fo i, mwhai na whaile tā wale, ale tangata lo whaile pensione,
Ia ai whaatanga listanga ta vole le full time la na ngāru wenga sau so soni le application ia ma whaamalosi ai ia le tālusanga. Ia whaasaila savea ua e tā ole vaenga lea e sele tā ua sele. Ona so sele lava o le malo la tunu o lo whapeona nga i sao mai. Ia maapala i sao mai lunga le saso Facebook. E le o malama sele la so i tūlanga fo i tau ona whaonga po o ia mole apalai. O le ngata full time, o le tangasa lea e susoani mo o e lea e te benefiti. E lea i lava se sengo tangasa le benefiti, ia mata se tamama tina matua le o tala i pensione. So e mana o mia lava mata ua o na maua le tangasa lea e full time. So se si lava po sa wo, po se solo a inga o loa tali, po loa fine fo i ia e sawe e sapo lau application. Ia pete lua o whaatasi le application. Ia ole tūlanga le peimeni ma tānsa ia le tāwale. Ia alu lava le ngō oele se benefiti. Ia o vaenga tā ua ia e aona sila fia le malo le sinu. Ia e le iang i le tatou officer. Ia e apalai se tāwale. Ia, malo, a isi vaenga e te fia a papa i ai ai tā tele au maia ia le tā telefoni ia ma le tā tuatusi ia, sau no mai. Ia toe whamanasu atu le malo la sunu o ia maso promotion ne whapeona whaalu lava le seminei. Ia o maso taavale e tolu. O maso taavale e lua le whapeona maua i le lua whita la cash gift. Ia o le maso Scorpio Kiwi Edition. Ia whaapele maso XUV 700 o le fitunu 4. O maso taavale e lua lo whapeona maua i lua whita la mea alofa. Ia whaupopo e lea ma le maso o youth. Po le Mahindra youth le pick-up ia le maua le mea alofa tupe e whaafita la. Ia so tele lava ia na ia so aingo lo whapeona whaatau le maso youth lea. Ia le maua le whaafita la. Ia o lo o tasala fo le avanua o lo o so tele fo ia nisa so aingo lo whapea ona manana o e lafo ta avale pia ship ia ta avale Samoa. Ia paulava le mea o le 6 o le finance. Ia ona avele o lau tāwale. Ia ona e pule lava leo oi. Ia pule ale taimi, pule ale le taimi umaina tongi ia lau tāwale. Ia ona ship loa le Samoa. Ia o le, ona i vaenga tā ua na o tā ua ia savea. Ia mo le malu fole sinu. Ia ai wha uma tu loma tāpo kalami. Ia tātou whiloa i whetai au le tāpo kalami maasani. Malo whaftai, telefoni bal tuatusi. Ia o ai lava lo whimana o misa fisoani wala au mai o awa o asi i le numera o valu se lau fitisastasi. Ia pekse susa o mai fole maso address i papatoe le tasi iwa wha Kevin to Stripe. Ia pekse email mai fo i lunga le maso Facebook page. Ia nai alu le Henderson Cast. Ia malau whala la whaftaitele la savia mo lava noa. Ia whaftaitele la fo i mo le tātal noanga. I le dei fo i a safareile tawalunga iai i le ngai fo Faiva o lui au tuto toe ta whenua i le aso atai au le kaimi e palu el ka ava il tano ava Ia ka ole velu. ia wale lei whasoi fo ia ia whasoi fo ia le na o lea ua o to whafonga mai i le te mai tai o ati ai i no male kama i mea lea pula mo i whapea ia le alofi ia se taimi o watu mamatu sa vai mo lo talo fai ia ole fatalo fa pito la mo i lato o lo o lunga o le tatu apio folinga ia a mo se fo le tatu YouTube channel May a Vito Ferretti a Vei fa fili ia po fatili ia fatalo fa fo ia fa fowina tan yelu balo le so fo via o so batua fa fine Sefo Nicolau ia fa perfo io se fatu la wano o na e lui for mai watching you from Favona. Yeah, there goes another local girl. Yeah, fatalo fatu malo le so fo mria ia fa perfo ia tas tiva o wireless chain talo for lava malo so fo mria fa taile ma futa bai fa pa ia fe pulai alol so fo malo nga lui malaki sadele au sange siosi watching you from Melbourne, Australia
o Faiva utuone talo falava malo le soifua manuia malo le ngā lulu le nei vai aso nisi o tau o le ua manava ngā luenga ia kopo Willy malo le soifua manuia polonga le upena unasa whaaftai le mafuta mai o nisi nei e mata mai lava ma whalongolongo mai e le asonga fua e o lava i le astona i le tātou tāno ava o la lava e whalongolongo mai Simona tau ti Tavita alo le soifua manuia uso ia te oe ma le ainga ia whapea fo i te mai ta i o mafa pa mai ia manuia li le show ma alo whatu fo i le li satini ia tu manu vao a siu ia whatalo whatu ia mafa ia sisila ma a oe whalongolongo mai lau o fionga le li satini tu manu vao to atili o au paanga i o mai lunga e whatalofa ma walo whatu ia te oe ia malo malangatu i lunga le ala tele ina ia tau nu mal sauna le mu Colleen Toria talo falava Misa Pele John Tuiafiso o le sunga ia manino le tu vai am I watching you from Brisbane le atoa ia whaftai le fionga ia to iata kalameli alipia malo le soifo manuia kalameli ia whambubo sa manuia le ngaluenga sa whianga ia i nei aso ia whapea fo i Lucia pe Sabino Filia ia ai whamai kalameli ai asa ka pāki i le papu where papunga wa anga i ia kalameli a wala kau whaalidi ia William Brown Naukovi Tomasi Ngawa, watching you from Seattle, Washington, Tacoma, o talo fai. Le malupio talo falava, Pastor Fune, ia whapea foi le sunga ia malo Kogan, whamai, le atu savia, le matu te mata ma whaalongolongo atu, lata le malai balele tafuna, i Amerika Samoa talo fai. Ta ele tole pai ali i pele, ta alo falava balole se fumanuia, aftai le mafuta mai, ia whapea foi ia Good Boy 21. Alo, se fumanuia nei foi ia Virginia, ia male sunga ia Kenny se yuli, ta alo falava balole se fumanuia, auto umalaba, o lo o whaalongo mai. Tini Dean o fau vise, ia whapea foi ia ti resa ene. Watching you from Victoria in Australia. Eva, talofa, alonso fumanuia, totally. Press the like button, share our program, tili me mana yo le atata wa nga iai, e le so. O le ua whailo mai, o le vai aso fau, o le ata o fia i loa, ia le tūlanga wa onga mai a onga a mata, se yo o ia onga whati tai, primary intermediate school se yo o atu i le tūlanga lua ia po o le vaenga fo lea o le tūlanga lua secondary lono winga o le tausanga e tasi anga i le tausanga o le tamaititi fulu lima tausanga le batua le o tāwua te le mele o iai at least it is an alert and a sort of a fractional state of emergency ona o tamaiti. Tasi le afe fitu se lau ma le lua i la tau o le whanau ma tupulanga tala vau ua a fia i le ngase o le tenki fiva ia pa o le tonki fiva vo mo le fiva asingi. Ai matua polonga ai ia le tele o tangata mesel tupulanga tala vau i le matua militi ngā tinga opona iwi so ongo opona iwi vai o le vaile kaunga i ngoi kankala i Samoa le mele talo fai 1,702 and 2 are dead already lua tamaiti ua mali liu la le umi tātou te whinau i nai, po la le teimi whai ai, se state of emergency, nei tei fwoi ua pei o le misela sa tātou tala noa e fwoi i le nei vai aso. Whai se fuafuanga, i le teimi le nei whawhetai o leo wa, e le tō wha, i le minister wa onga, ai mai se fwoi
ia le malo tausi o lo iai nei. Whatino loa, a mata whapena, a o le i o ina matua vela, le pipisi, o le tanki Faiva. O le foi la lo talitununga. Wa tatau nei o na whatino, ia le oso wha o no whanga ia e tuufua ai le namu. Ai mai se no whanga foi lele sa fia I meo tā whenga, ia maua lepa ai le vai. Ia maua tuna, maua vevela, ma mawhana. These are ideally perfect places for the mosquitoes to, to lay eggs and survive. No whanga ia. Fia tele me o le namu e o e tuufua maolai. O la ula tali tonunga le mea lea. E tau o na wha tupu manatu I le Minster o le soifua maloloina. Ai mai se fo I la tau o lo iai le komiti wha pitole o le New York. E tali e tuai I tūlanga mana o mia vave ma le wha nati ona oni wha lave. Wha fo se ipo ni wha lave wha le natura. Taipei o le misela wha pena fo ia le wha mai lea o le tanki Faiva. O le mea tatau, o le mea tau o le nā. Lea la, ua whailo mai, the alert is for the schools and from year 1 till 15-year-olds. Tapunia onga mole, mai asfo, lono winga, e o tu le songa fuo wale ia I la tona wa onga whatetai a onga mata, se o to le primary school, intermediate and secondary school, age 15. Le lei whawhetai le nā tō whā. O le si la mea lewa whai atu nei. Lewa whionga I le Minster, Malasi. Ia whapena fo le tātou whalapuputonga o whalawelawe whawosei I mamala whale natura e maise o ngase nei le New York. Whatasi ai male matanga luenga o le Sross. Male matanga luenga o le whale o loa whatoanga. Ia matua I oka ni whangkesi e whanga ai ia le namu. Ai te tau o na wha upenga I lātou uma o lo o iai I te tonu o whono whaavae 5 ma le tasi o le atunu. No le mea lea. Ioi. Ta tala ia senga, ma ia matala ia senga le fionga le Minster. Amata mea ma whaatupu manatu I lau fionga le Minster, malas. Ioi. O le vaenga le nai tau o na ngā lurua so o tau au ma le malo le teimi le nei. Whao ngā tu iai, ia kasa o a uma isi me mawhai o na tā pena e le vaenga le Sross. Le matanga luenga o suenga wha scientisi po o iaini tau kasa au iaini o tau whala au, mawai la au o mea uma whapena whangai I tu malo nei, ave I tu malo. Nā o iei whono whawai. Nā iei tangata. Tu sāpa o ta ape le malo. Ma tā pena le whainga palota. O le nā lava e operate le lei. Ma whaatino ngā ruenga a whono whawai o I tu malo. Whaawau pe au tau ngā ruenga. Au tau te pole awa e toi fo I mai ia le whaatutua. Toi wha ona whaata ape atu la ia lea. O le tasi tesi ma le 8 miliona ta la le nai te toi lono winga. E lata I le se lau 20 miliona ta la. Le tupe lele I uma na tufatu. Ai ua uma fo I ona pasia le palemene. Ta ua I le vaenga le na. O le au te wawai atu. Le fo toi lote mele mata upu lea. E winga le tā ua nau pea. O le tā wale le whongftalai ma le sui whongftalai. Au le lau umona wha amanino mai e le fionga le Loya City. Ua umona a apa mai I New Zealand nei. Ea, ma whao ngā tuai se tasi fo I sa avea ma Minster o le Carpeneta o le malo New Zealand. O le KC, the Honourable
former Attorney General, Mr. Finlayson. Ia malamalama leila le KC le walanga o ia sa ministao o whaamsinonga. Sa avea fo'i ma loia sili a New Zealand. Le lau whaamamlama mai. E te tusala ma le whaamamlamanga. Ale fionga ili te mai tai i loia sili. Ia whatasi e fo'i ma le fionga le ministao tupe. Ina ua fofola li poti ale official tupe, treasury. Ila vai asu no sei ma vai atu nei. O lona winga la, e te tau pea o na iai le suenga mai ai a. E winga i le tū la fono au tū wha vai lea na whatuina i le awhiv se lau onas fulu e a veo se tasio tū la fono tū mau na mauta. E winga i mea e anga waa i ai i a le fionga le fong of te lai, ma le sui fong of te lai. O le fisili nao lo tūla i mai pea. O fea o le tūla fono e malos. Tūla fono whawai, po le tūla fono au tū, po tūla fono teu teu, po tūla fono whaatontono. Provisions and the statute. Ia lela e whamanino mai i e le sunga ia Mr. Finlayson e tā ua tele o mea ia. O mea ia e te tau o na manino iai, na se uti tilo tua ile. I le vaenga lea na lafo mai e le fionga. E le fionga ia pestata ma langi Alex Fido. Ia awalanga fo i tā ua. E lava pea. The Samoan Attorney General has asked for advice regarding the Speaker's role and the use of his official vehicle when Parliament is dissolved. Now, the Attorney General of Samoa has been in contact with Chris Finlayson. He is the former national MP and minister. He was also a former Attorney General for Parliament. Le lalo o mai I totono New Zealand Parliament website, it says that the Speaker retains all benefits, including his official vehicle. But the question is, does the Speaker of New Zealand Parliament retains his use of his official vehicle when Parliament is dissolved? Ia le talalale na. I le taimi lea na whamalolo le Parliament e tau ave mai e le sunga atu le epa. Ma le hero pipi le malo tau ave. Ai alo loa i le whainga palonto le lua afe luas fultasi i le masino aperila. Sa wha wau pea o na wha o ngā i le whongaftalai. I lana pule, lana ta'wale, ma maua lona tongi le fionga i ato le foa whaafisi. Wha pea nā fo i ia tala i manu nā fo i keti sa a vea masui whongaftalai. Sa maua uma o la whamurianga nā. The question is, why now? La le me ua whai i loa. Le ali poti whaatope ma whapea mai ai. Ia whafola ai le whala manino malama taula mai ta'wale. O lo i eise tū la whono whapea. That's what I thought. Why all of a sudden this piece of provision to the Act has been brought to the attention of the Speaker and the Deputy Speaker? Bela te le marmala mai. Oi na whai i le vai teimi le nā o tui le epa, alala le mea le whai ei fo i le nei teimi. A le whato au mai le tula whono whawai, ma teu te ungo le tula whono, ma tula whono of public's money, or public money. Tula whono tau tupe whalawa i tele, mō tangata uma. Tatu e fo. Ta ua tele le mele. Meu que vai qualquer alo faz fogo ficar aí.
Lea lava lo tuli au pū pēr lava. Le nei ta mali. Talo whai le sunga le pale I tele. Ia se tātou tilo, lewa tali mai le whongtalai. Mali o kele I sau savai ma maska vale. La ku le lei al ka vale oi tio fau. Ele official whongtalai. Ele o minoi, ele o whao ngaina. A fua fo ile mea nā leo, na tupu le pisa. Ele teimi o le whaatautonga. Ele lua afe luas fu maltas. Ai la a fesiri iai, ma pisa iai. Lea na whao ngā lava le pule ia le whongtalai le fionga. E le whaasina ia tole a fōa whaafis. Po le fionga fo ia le au pepe. Po le fionga fo ia ai ono. Le au nei nalu ia tole fo ma avelki. Ai loka I le whalefono. Loka toi ma le whale le tā ua le whalefono. O le lopo whela anga I ei tangata. So, the question that I'm asking right now is in terms of fairness and fair treatment for all. Nea whatua whala la mai nei le tulafono. Yeah. Oh my good girl. Yeah. Awa le mele na. Au te matua I o uofoi. Ai whai uma mea whaasanga le whongftelai. Wawai le tamba o le ainga le tai. Le sunga ia au mulipola. Le aia ma se pisa peno noi po le au kumanga o kawale waku ko kawale. Yeah. The mele na leo tu la I mai nei. It was done to others. Why not to the speaker now and the deputy speaker? E matautia lava. Nala na leo watu ai nei la mataupu lea. Lea lava na wherwa ia Mr. Chris Finlayson, ina na tavale le taimi a o aveala na o ia ma whongaftalai. Ia whapena fo I le taimi na vei o ia malo ia sili o le parlemene a New Zealand. I le whainga malo le national. Lea lagi o kango kau wha tustusa la ia tula fono ia New Zealand. I mea lai whai Samoa. Wawai, mua. Tau ma whai sua se vaenga o le wha vai e tuli ai le whongaftalai. Wha malo loa I le whongaftalai. Ma moli luma o le wha masinonga ona ua whai mai soli tula fono wha o ngā se lana palota. Ai a watu, tong I whafo I le wha masinonga ma le fionga I le wha masinosili. Toi o I le pili, toi mai foi koko foi nguku wātul whafonga le tunu. So you see, a le sa I linga lao se mea o le tula fono wha vai e tuli ai, wa whiwa su e le se mea. Lala foi lala na. Lala foi nei le apili le mata upu leo le wha o ngā ino le palota le fionga le whongftalai. E ala ngā tatau mata ua I lalo le tula fono leanga o le whongftalai. E le te I sau tutonu o le palemene. Na palota mai o ia o le sui foi pule alona I tō malo. Te ofo po la wha fia na wha malmalama le ni matau. Oh my good girl. Ja even bij as ja te laat oh my good boy. Au ka ko oh my good girl. Asi vale pasesa. Me avito ia malo. Fatalo fatu na yo tatu ainga o me masani. Lo fa longo mai ele motu sa tu le manua. Talo fatu malo le se fu mia fa taile mafuta mai. Ja, mau tō mālamala mai fo I mea tula I mai I le tātou mālo I Samoa e ui ano tō nofu latalata I fo I le tua oi. Ja, a le fo I mātou te mālamala le I mea nai tupu I nā I lo tō
Mount Fono ma le palemene. A wa le mela u te whalongolongo atu nei ai. O la fu e tau ma whai isi. Wai le vātu nei o na uma le whainga pālota. A tuile mamanua. Lena manu malo mai ei ia pulu ma pula. A la fu o whalongo atu nei. O lea o whinau nisi tangata. E whaatea ese le kovana lutena. Ia po le kovana siri foi. E matau tia mea ia kura mea. Ia le na. Au ata lava ele. Ela o whaitau atu. O ni tustu singa o lo oro tauleanga inai ia nisio. O a fo i o whai fe au whai evangalia. Ia malato ekalesia ia. Tele-evangelist on the television. Ile million neo tangata nei. Ona o tupe o lafo atu. Ia mafua i atu e lato ekalesia. Ia nisi lau whai fe au. Mo whewa i meo valele. Meo private jets. Valele patino lava ia i lato ia. Ia a whai atu iai. Ia tau valele ne tai tolu se fulu miliona. 5 miliona. Se lau miliona. Ola le lei whai fe au nei. A whai fe au a Afrika. Whai fe au a Amerika le tau te wawa iai. E o a ele whai fe au. Fo lelo Benny Hinn. Ma wā venga o lo lātou whaia nei. A o le suenga la le FBI. Ia ma tangata e ma lātou wa ai i meo o tupe maua e kalesia ma tāpua inga whapena. Wo o e lola suenga i wa lele ia patino lava. E na o le whaife au amalona to lua malana whanau e whelele e pēa whapea. E o e whaise sau ni ngā lotu i seisi stete. Pe o i fo i tā whawhao. E fia whiola umata ngata o le lotu ma le e kalesia ma matawhale. Ai matua ola le leia. E watu lisi whaife au le nā. I le whaatala noinga i lunga o le porokalame le CNN. Le ala vale mea ua. E le ngata i ta vale taunga tā. I ai whapea nā fo i meo private jets nei. Fesili atu lisi whaife au wha mele tala whaife au. O lo o mātou whaonga ina le vālele. Ma lo o ainga, ma lau au whainga luenga. E o ai e tā lai le tala le lei. I isi stete, ma isi atu nu o le lalulangi. Ana whapea o soifua mai e su i le vai teimile nei. E le titi e se asini, e titi e foi. I se private jet. E vai karia kama sao hia. Whamai, o te mori ma watu. O le tā ua ma leo ngā o le private jet lea. O le whai e le tala inga. Ana soifua mai e su i le vai taule nei. Tonu mai e le titi e se asini. E alu fo i lele i sana va lele patino i ate ia. O privately owned jet. E o alu fanga. Alu fanga i a Yesu ke li sumalang na ngarua. Fatalo fatu i le afionga ia fuatino. Tofilau leo ngā upu to muli. Watching you from the cold malulu kalaestete. Fe mai foi le ayu ke risoli e mafana fanali a faiolo e ina ya alofa tele atu le fionga le swafa ya le malu faiva male faletua ya me sepa male fanau ya me se fo ile ai ngali fa tai le mafuta mai fa mo fo lo monria o le tina fotino le nga upu to muli ya ma le lei le tau i le tino ina ya mau le mafana Whamanuia whapi tō lava. E le tina no whamanuia ia i lea sona nafi. O le tina ia taisenga Ioane. E lala i Wellington. Talu ana tau no mai le vai i le ola le. Fitu i le walu tau sanga ua tuanai. Sa tau mawha i lava. Ma na amatu fo e nafi lana pusa vai. Ma vai a voka. O leso, na atoa i ai le iwa se fulu ma le 5 tau sanga o lona soifua. If you're listening, Mom and grandmother,
great-grandmother Taisenga Ioane. Happy 95th birthday today. Wow. What an amazing journey and the love of God. Every year is the celebration of the love of God. Le lofo le tua. E ma eu. Lona anga le le. Ia whapena fo inisi te mā mātutua ma tina mātutua o le tunu. I tawhai fia o le lulangi. O lo whamna tuina i o lātu waso I fua le so. A wo o la I tua inga tausanga ia. Ia pei fo o le fionga ia mulipola pelenise. A talo whātu te mā. Ia ma le toa tele. Wawai o le toa tele o le mātou mawhtanga le sa whilo I nei. Ia ma le taunu umai o le whainga malanga siria le lua se lau o tinama ta maa ia na manuia. Le tātou whinaunga o le sailinga o le tāwhatolu. Le na maua I le tātou sit seni New Zealand. Nā ve se le awhiv se lau valus fun malo. Ia mana tua le. O ina ve se sit seni nao Samoa le valulua. Lau vangai. Tofi lau ma va ai ma le I chapipi. A le whato atu e tau whetuli mai nei e tau ma whaiwhe mai e a mama. Mana tu auto. Le wa umana mai nei e New Zealand le whaamrianga. A o le I whaata a pēr le malo. Luas fulu wha masina. Lua tausanga. E whai ei lo multiple visa. Multiple entry visa. E ta iono masina e te nofo I New Zealand mai toi alu. Every time e kaungu mai ai. E ono masina e te nofo mai te whao. E nei alu lai ele. O la le si me le fina wai nei, whamai, o le free visa. E le ma whai e New Zealand, na whai se mea whavalea whapena. O le wawatu le lua tausanga tau te oi whai ei, ia le tau multiple visa, so se teimi a teo so e lunga le waalele le tue mna omia, ta ioro masina le teimi te no whai, lua tausanga, le umi. O le ale mele na mai le immigration, ma le ministerial immigration, e le mawhai ona mātua mātua ia autou mea umatou te mana oai. La watu la lua tausanga le multiple visa, to e watu ma le free visa, la lisi mea. A o le asa o ngā mō mātou I nei. A o tou lava tangata Samoa, e sili o le autou le usiu stai ma le tau sia le tu la fono. Tau te o mai loa, tau no nofua I a lea mō risi tausanga ma whaasa. A la whaafela na whai isi tangata la e tau ma whai mai. Wai apala I ane isi tangata. Ai whai mai, nare le I otu isi tangata no mai I le free visa. Ia po o le multiple visa. La le mea tātou te mana o iai. Leanga o I tātou o tangata le usi tai. Tātou te le tausi whea ngainga. Tātou te le tausi le tula whono. E le wālea la ni usila. Na o loto whatangi si mea avatu. How does New Zealand benefit from that? La le whamrianga New Zealand mo mai. Le mea na o le whasiringi ane. What benefits does New Zealand gain from doing that? Giving you the 2-year multiple visa and can stay up to 6 months. And then giving you a free visa for what? Ia wa ao nei ina suesue po le ale mafuanga le te sauai. Ia wono no winga wa uma na whaafeoti uma tangata le tau wainga le New Zealand. E sau leo tio le tama, sau leo tio le tina, alo na na wa oti whaalua le tama, pe oti whaalua le tina, oti le uso, oti tua fine. Ole mea lana le mana o New Zealand. Tau mai a I mātou. Na fo mana whai awhio me. A ole I malepe le tātou mawāle whonga tia. Ole ma tau pule I free visa mto mena. O tala no tono le tau paramene. Whetutu na I po le ala leo ngā mō I mātou nei o New Zealand. Le ale mātou pau e mō mai ai. Nau Samoa le manui ai. A le me manui ai New Zealand. That's exactly what New Zealand Parliament and government are asking Samoa to justify.
Clarify. What benefits do we get from this? E ala no whai atu na taupulu nei. Langa o te lo le lei a tangata la e o a tautu lei le bele nei. A whaila wa tū lei le bele nā. Whatati ese la le lua tausanga leo o umana o mai. Leo wa whao ngā mai e isi tangata. Wa umana stamp o la tau tuswala. Ai le whapea, o le au mai, pia o le ngutu o le funga fo le tofu le pito malangutu. Au mai, aia. Make your minds up. Lai whalongo longo mai te tai o le tātou o tunu. Ia. La le me whai. E tu ula lisi mea, ai whai lisi mea. Ai leo le mana o mai me lua i le teimi atasi, ai lea i se au ngā mo New Zealand. It's a two-way street. So that it can be a win-win situation. A win-win for New Zealand, win-win for Samoa. Ale fo ua maua mai ma le tātou citizen. My good girl. Mai ava Simone Talia, Franco Cilia. Io, ale mea lana e tau na tātou malama iai. So se whewtanga inga lava ma se mali inga i le vāo ni tangata. E tau na isa mea ngā mua, pe a whai o lela, a whai le tāwhenga inga. E o lava fo I whewhata wa inga, in terms of trading. E tau o na whaamalia ina au I le mea ua e ofo ina mai I a teau. Ma whaamalia ina fo I la o I le tupe wa o whatau ina mai eile o loa lea I a teau. The trade has to be fair. Oh. Brian Gabriel, talo falava malole se fomria, Mayava Simone. Talo famalo se fomria. Reti Simanu, talo falava, familia, prosperity, gospel, televangelist, are scam artist. Yes, aolele, it is still natal. To vai foi a penny hin pe fa yana fa malolong. E umana train umatangata ia. They are all trained actors. Nana tango tua penny hin I no malu e pa u ilalo. E pa u aku ilalo la ia ngelu e sapoa mai oi. Wangi kaulu ulu ilalo e o ki mo I me pepelo la wari I e fai. Talo fa tupu Pauli. Ja, Douglas von T. Malole se vom Ria. Ma taua nonu. Fa pa ia fia tangata. O tau se sila la le mena wa iei Samoa. O le potu fa pitoa lea iai. Ia ngase ia o le dengue fever po le fever po naivi. E na o le 5 moenga matangata mamai e ofi ai. Whamai wata tala I tua le afe. Pei se hall fo lele. O whela ave I le afe fitu se lau lele. Wa pesi e le whamai. They have to be isolated from the rest of the population or even very dangerous if they are returned to go home. Pava pe I sau le whai lau kuire marangai kua lue kofare. E mama I mai tua matangata le vai. Needed space for all these people. 1,702 of them to be isolated. Just like le teimi o le COVID, whaape nā fo I mana misela. Ta whewhe. Ole aswa na fine whate ia oa o te le imanawa. I le tala whanua noa. O le maliu whafua sei o se li pese tau ta ua. O Fiji veikoso mai I le atu motu o fiti. Ai wa liva o na ola I Hawaii.
te o tango ia le o maua I la le pese lea o te mana o e tai. Le sunga ia Fiji vei koso. Stanga te lawi loa e musika. Ele ngata I lona lava atunu ua e whapena foi. Ia Samoa ma le Pasifika. Ia male lalolangi atoa. Ia o tele o mai loa o po le mafuanga wa ele le vatu nei a sa wa ia tuai o pese mai I se tasi o ta longa suenga sempini o le ta longa o le lakapi Amerika ai o lo pese mai na tule ia tulo na wheelchair po o lo na fo fata vale lo va pele talo fai ai wa ai o ngase pa o mai langa o fo la po o tamba ya le la o longo mai no tilo tu ana po tele yo fa mai senga lo o mai ana matango fie fo io pese le fo tangata e tele fo ana pese sa masani ona o usuina ma pese ai fa fianga ma fa ipoiponga ma me fa ile tu beautiful voice e ai fo I pese pe ole pese le na Sosefina walele a veia oe fai mausei la u filifilinga ina ia toe amataina o le tā mafutanga ina ia maua se winga na ia umasalo salonga se umautangola ia le suepof tātou te awa lo fai ia mamamoli alo faanga ia lona ainga foi ia o wo mai masali o la to wo la fa fifia because Fiji Veikoso is one of the most unique beautiful voice, a son of the Pacific and one of Fiji's favorite sons, well known, well respected. Ia, le vatu le na. Au tei e o mi atu lo computer, ai oso mai lo fo ma mai senga. Ia, o te lo tātou, na tātou la iti, tātou wola mātitiva, ele ai se TV tātou te mata matai, black and white te pe amos TV e se ainga. 50 years ago, in the 1960s and 70s, o te loa iaso ia sa whai e leise mako TV. Ai o loi le teimi e sa wai ia le big time wrestling, ale mea na sa whai New Zealand. A o le WWF po le WWE, a tama i wa amata na sau a o le au pi le a ngā iaso ia. Harley Race, Moon Dog, ia ai ma le tātou to ina pida mai via, pida whanene. Ia, sawe ma Rocky Johnson. Sawe lo ma le tangata fo lea ma lia fo I ma tuama tau tia fo I ana. Lana ta alo le ta longa le, mantua fo le pi le o se mea moi. They are entertainment. Ai fo su moi e iaka ngaka. Ha e mai loa ma le tangata. E ingoa ia Hulk Hogan. Tanta fo lele laulu poloni. Pe kula le ulu a sau malona mi tiafu fo lele sasae mai lona mi tiafu le teimi fatala noi vatul va fonga le tenu ka utango toe fatepa ye oil. Ya o te manatu ala vala aso ya. Ya ai vole tangata vole Pat Patterson. Ya Moon Dog. Kangaka vole. E tasi ala le toi ina sa whailana, lana TV I nai le mātou vai pace, moa ta auta, I tū vau ma vai ala uta, le anga ia tūle I vini fōumba. O le toi ina e suafa ia multalo, ma le tina ia, oi foi le kuesa, multalo ma kuesa.
Whaile la ta mai TV le na. E matua tumu i pe le whare tifanga, whaile le pe a tā lo le lima i le fiafi wa uma lotu ma tō na i o le sa. Ai sau lo ma. Ma le mea whole, ma le pi inga Ia e tala noa mai ala le tangata, manatua. Ile i india tātou whare TV, televisi le nawa i tau. E sau ale whaasilanga mai. This big time wrestling is brought to you proudly sponsored by the Ainga Basket of American Samoa. A presentation of KVCK. Ka mai lo malelongo. Ia mai lo matangata ia. Tau tia fo le nawa i tau. O mai le taimi o pida mai via. Le fionga le whanene. Po le fionga fo i le mai ava. O wā fo i le mai ava. Ai e le i o le wha leo mai fo i le au wha salalau. Wa le mai ava la au mai via. Fa solo mai ai la ia le mai si ta ma pi i la wi loa Samoa na la wi loa fo i le fa anga tapa ma le fa fianga le. Sika mafi. Tautia, the wild Samoans. O te ilai lo wawai atu na po, wai e lua malawai e tangata. Ai o fai a Samoa e ia kamaki o lai whaka maki o whape ngei bai o la ko maso fore whai mai o Hulk Hogan lea. Ia le whakia si wa Peter Whalene ma le tamale nao se Yuli Dwayne ma le tina ia ata. Mio. O le alo fasino i le sunga le papali tele. O le ainga sa Mario toa. Le na whae e le fionga de nofo. Sunga le Mario toa. Le swafa se Yuli. O Dwayne Johnson The Rock. Yeah, so our condolences because these people were part of our lives. Big time wrestling. Steve Ricard in New Zealand. Ripper Collins. The Reed Boys. Because we look forward to it. You know, lola fo la ia leo o tamaiti Samoa fa te ta ia le meo pi inga fo le ka e le ulo kanga fa pela ko ia ngakanga le si kwa ngali sa o ia ngifo ia le maka o le skang e pi inga ia fai e le o fa kai ka wa kele ka mai ki wo fo ai ulu e o feo soi rungo koko e punga mai la lo volele i le si kankala ka ki re koko e punga mai mare arare sia. No, kai lenga lava le me mali o tātou. O tātou tupu wa e ma tātou tau mawhai. E whata i tai mea valea parangi o atu e wha se e ma wha valea i tātou. O tā alonga ma lātou wha whiwhianga. O mea nei o mea ao ina ia aone la vea stangata ia matua wha whiwhiina. Ere no. Ua wha ita ai le loto le tangata Samoa. O mai lo fusu mo i. Fusu mo i ai le ema se meus ve. Fusu wha ngā pelo hoi le nate. Yeah. And the reason why I brought this up is because we were there. We were watching. We saw it happening. And we were amazed by it. We were entertained. And we got mad for real. Ia ko whika mo, ia, I pi inga, ia, awatulo ma pi inga sa ai Samoa. Whaila ele al kalapu. Ta taule mai ai tonu, ai pi ia pira mai via, mahali race. Awatu ma tangata leo Ripper Collins. Watu ma sivafi. Ia, awatu e lo matama isa avoile pi roina. Ia e tumu lo male al kalapu. Ia e sau lo male to ina matou, to ina spatu. Ia sau apatu.
Ta ua pātū malona fue fo lea. Lea la amata le pi inga. Whaasila mo i lunga le panga o mua tala mai aina. Ea, o matu masani a patu pamu. O no maali o matu. O li isa o fo i o le lava i tau wa. Nei tangata lau i loa. A vea fo i o se komisino leo ma se ta i leo wala to. Tele ta i leo le whanawai monga. Wha i o patu le ativalu. Le ta u o patu pamu. O le fionga ia sa mau. O le fionga ia asi Blakelock. O le matuato o tele. O te tai leo. O le sunga ia salai simisenga. Tasi fo le nā te tai leo. O le matuato o tele lava. Ia, malona announce o le whapea ia pātū o tivalu. O I lae tu o ila unga patu. Spatu. Se ilo I whafo mare fui. Ana talo toi talo. Alu lunga, sau, tawiri. Ok, mata lo malau ngā patu. Mana tu whapea, e mo iso ngā lafoenga. Ewa la au tu lo malisi o nganga. Lo fionga patu talo fai oi lo oi le sia po lau tele awal sal masil sa mali to ambale masatu pua talo fai sulu le pelu le famoenga e vai pi inga sa le fai ala tala i lau to fa awale maua le whaasau o lau tō wha I pi inga mene o saa. Ia le maalie ia. Ia I kalompaku wha mai lau le tupulanga. O e pu e mai. O e pu e mai se o tū e le uole di inga. Ia wai whapenga. Ia. O le matua maali. Ia wai o kako whamkalanga I pi inga. Aina watu le leia. Ia le au pi iria I Samoa. Pai ila ko mea vale ia mo umanga o e vaku fa fe kai ka ko ngaka e ala fai pi inga lalo I wa va ko koko le ulo me o e hali race ia le ulo o fo yo ia le mata o mai ava fa nene ia pida ia kau ai mai lo ma fa ma mala au kongol mai ala ko fia langa mai tonu mai si o vanga e pingi na fa stay I want to fai o meu ka longa kama e fai o meu fa fianga o meu umana o yeah na and these kind of entertainment made our people rich and well known and respected around the world yeah vai foi what's cooking in the Rock's kitchen the Rock Dwayne Johnson Sayuli Dwayne Johnson. Ia, no, o lava fo I veo atati whanga ma mea whapena, ono le lawi loa tele. I nei tu ai ngā entertainment. Ia, le nā. Ua, taunu u le whatuatua le tua Samoa, o tasi. I ele le sā o mauta mo le malai I whaletoi. A wā siata mo na ainga. Ma Samoa leoi. E se le matango fie le vava I atu. Io e mau te talitonu fo I lava e le whaoa. Ma ua taunu u fo I leisi asiata o le teitei fono lea. Ma le pale mia whao lioli o leisi whainga malo. Le sunga ia asiata le ua tea le la auli ane maali toa polota I vau Fossi Schmidt. O kau kai se matautia o se va ainga ua pei o tau nuu le tamga I ona ele malona a inga.
Le si mea matautia i le vava ai atu. O le tō whā le o nei ma le whainga malanga leo. A utango e whaavasenga ma whai le whaamasinonga ma le tō whā o lo o ma tui la epa malana vaenga. E le whai mea. Mo il tala leo te watu. A e fua i la unga, upo la unga, le vato to'o, ma whea ngainga, ma sootanga, ma ngafa e tala, e matautia. Le la unga ma le fua no whai atuai fo ia nafi ma lea vai aso ato no whai atuai. Le mea lofa le atua olo o iai i to tonu, o le sunga lauli malona au waa. Le fue ma le toto. Le ngangana ma le anganu. Le utu vanganga. Le utu ngangana. Le vau ngangana. Ma muanga ngana. E matua i lo loto. Ma maftoto le tāpenanga. Ile ubi fo ini launga. Ai whalongolongo langa o le tangata basadi beo launga. Basadi upo le atunu. E mwhai no whai a whaam sinongo me nei, ma tilutilo ma vava ai. A tonu o tilutilo mai ma vava ai mai. Ie leo le umi o launga. A o le pa ia. O le mamalu o maota tau ave, ma whai ia o ta oto i balai ia. Oka. Tea nganga me ma le mimita ma le whaaftai i le atua. E o lava i le sila alofi. Ma le sila ava. Fofonga o i la tau ia o le fast. O lo la tau fola ina. Le wha alo maulunga i le ava usu. Ma le usu a lele a le tu malo. Alu e mata ia ina e tali tonu lea i lau tala lea whai atuai. Papa to ia i se maa a o se ata masona ava. A o se ava fo i masona ata. Oi mai boi ai. Ona o tali tonu la ia lea i le mele o te tala no atuai. Mai o lau whama sinonga fo i le nai whai lau tilo atu. I le toi ina. O tule epa. He's tired. O vai, o mo ini. O tau mate. Ma au te iloa lava. Lo utali tonunga lina. Ana alo lofa la wali ia le toina. O leva na tau na fai i eise lato. Fau tau tanga ma se lato. Tima inga ma se lato tu alalo. Papastui. Seu ia i whanua lo sa. Ta pua i mai ai ma le manuia. Your time is over. You've done the best and given the best that you could. Ia, lau tala sao le tala le nā. Ana alo lofa la wali i ai ana wha pēr fo i o se teitai. Pei o na fsiringia ele ati i pukopo. La lau tala na whai atu i atu oi. Wa iai si wa tā pena e tu atu iai le sulu. Tali tu le pai le aisis. Nobody. Nobody but me. Le mea sao le mea le nale o tala noa toi. Le o musmusu tuai. Ai tango la o e wha leo yo. O tau i e wha longolongo mai. Yo. Ana o tau walo lofa i atu le epa. Ia, wa ave i le tu alalo. Mari i oe le toina. Mapu maia i au se tanga malu. Wa mai a. Lau ngā ruenga mai le sisi na te whaoa. Ngā ruenga le lei, mau Faiva, mau whaatufunganga.
Ala valus full mun tupu o tausanga. And there is a cognitive denial already been shown right now. Ele se lau tala le whaiatu. Ele se tala o le alofa. Mapu mai I whalenga nei. Tā pena e alwe awe Auntie Gillian, my grandchildren e whaatawhau, ma whaamalolo lo mafo whau. Walofa atu, I le sāwalinga. Tu ule avenga I isi awali I e. Ioi, e mamawhatu. Wa uma fo I le vaitau. Sa o ngā ai ia lau porkiki. O le taimi ma le fuata, o le taimi foi ma lona lau. O le taimi ma le tai e le whaatali foi si tangata. Mai o le whainga palota le nei, it will come down to character. O le winga o le tangata. E le toe ma lo se pati na o le tau whaleanga, ma le tau whaleanga, ma le tau whaiwhai. Le mea le nā ua mai tauina. Po le alawa la, le tau whaleanga, ma le alae o alis vaenga. Ma moli pēr le la tau sa vali, ma moli pēr, ma moli pēr. O whangongo ai a papastui na whabatala mai lava I le fast food tau sanga wa tua na I lea o mai I le so, le isa mea fo. O le tala whangongo whaatangi au lea wa manino ma mala malama o mai ai tangata. Ia te au lava ia. O lo u lava le nā ia te tau I lo u tali tanunga ma le wha maoni. O la utu o lalo le nā iai. And people can see it. Ua le lava le tō ina. Ao mea la uli I le toso whaatata I lava. Ai a whai atu whai mai ia ua mātou māli di e uma. Toi ave iei le whaaloalo. I le tō ina. Ai le iloa. E pala ai. Pala ai. Ano au, au te whinau, no te mai. Ano so te mai foi wa leva no fautuina. La vea. Alo fatu. Au leo matua. Na pa o mai o sulu ngā titi o te mana malama le mea lea wanga I ei oe ma o tau sanga. Ma lia mai. Mapu mai oe le ta mapele. Wa o mana e wha au penga ina I mātou uma, le anga nu, le fue ma le tōtō, o tātou ngafa ma whaia, ma le vāno nofo, ma upu, le tausi ai le tātou wainga, ma le nu ma le tu malo, ma le atunu ua atoa. Ma lie mai. Ala, papa wa e ngas. O nisi vai taimi, ia le tala le nana whaile toina. Na o tau sila iai. E umaloni whaamsinonga, e pine lava I nofo le toi ina e whai. E le toi ai sisi e toi fia ula I le melea. Whanua, mea tasi. Whamau. Whamau whai longa ina. Wha le tula whono. E wha wheu. E le ala lea le iuna whatu. Masani le vānu nofo lea. Ano, alo lofa lala wali I le toi ina. O leva na whai se tu o lalo. O leva foi ana whai ase la tau pa lota po lea, ma lea. O le mele iei nei. O le mamawhatu o le avenga o lo tau ave e tu lepa. O le ti e u mala wali I le lungo le tau awu le toina. A o le mawhai le toina, na toi whai se mea. O le wha mamafa lea o taipei o le skalamu foi lea. E tau o tuai. Ele tu le ia le numera valu mai la tau ia le tight heads props le ma loka ia e collapse mai la wali le me
Cause why? Nga le ngoa tu le palai. E la wi loa matau manongi atu aina i au li ia. Mo i lau tala le whai atu i des tala se. Ai voi la se sing na te challenge ina lau whamtalanga na wawatu. You're welcome to do so anytime, anywhere. Yeah. Suwanga le nā whaupu whai o malo. E whatupu manatu. E le tau, ona e whali ia. E whali iwa e lola iwa e vai lo ma fofau. E pere si whai muso tō alofa. Tilo le tō ina olo tō ta mā. Ua fia malo lo. A auto, tō te pala ai, e leini ki a te auto, te tala i ni whai te tō. Tō te mana na o e tū lima, ma tū ngutu atu muna. Whamirianga i a te auto. Awa, ana whaile mele nā. E leise malo si anga tō a tasi na o tū le epa. Na te tāwa vai ai, le fina ngalo au tasi. O le vaenga whai ma le whawhale tui. Ua pālota oma, e whai se malo longa le to ina, ua lela vā, ua vai. And I know Tulepa will accept his fate and defeat graciously and gracefully. Tātou o e tāle peselea. Mai a spoiled breezy, whamanuia atu ai, I lau te e lunga le awala. La tātou e mamoli o le tau whale. Ia e ala I o mata. Ma whapena. Ia. O le si bele o te popole e nei te wangalo I e te au le taina le tātou pesele na. Mo o tau o manawa ma ngā ngaifo o tau Faiva. A o le si vaenga lea ua tā pena mai. I le taimi fo I o le pisi o le awala. Awa I o le sifpoa na nei. Talo whai. A lolo ona sa ia la papale lava se malolonga le yaso ina ia mataala I le tele o ngā luenga la whenga iai me le pō se ia o dia a tai au. E sui tū tai tō tasi lea o le ua tā pena mai le whā se furu ma le whā o I lato. E ai lava lo pōlenga I le mata upule nei ono o le ai o se pāti wha upu whai e pipi ai. Matutu ai I lātou nei. Although this is their own right, their human right, their freedom of choice of how to compete as a candidate, as an independent candidate with this general election. O pati whai o le leise, o pati whai ai mese o le lei loa le lei e seisi, o se anava tau o tā pena mai ma le sui tū tas. E lei loa I fo I la e tātou ni manatu malangona I lātou nei. A oa, ni mea e ave I ei le lātou wha mo se I vanga nā. O ata mamai le whaatino ina o le lātou campaign. Ia po le lātou whaalawi loa, ma whaatale noanga fo lea. I le itio ma. O le tō tele o I lātou, le tūtō tase, o tuale I maso umal malama e tasi I lātou, a whea le o mai ai. Wafo e le tele ni whaamtalanga lo au mai ai. About these individuals, a bunch of individuals, with no certain mandate or a certain manifesto to be revealed exactly what they stand for. And one thing for sure is because there is no collective collaboration or consensus with others that they believe in the same thing
or certain ways of doing things. Tonu I se mau tasi. Tonu fo I ini awala ese e whataunu ua I se ngā ruenga. Pe au si ai se sini wha moeina. Olo o le loto ma le whaturu tangata. Ia nena. La tātou ua tale pese lea. E awa lofa atu ai I a te outou. Olo o lunga le ala tele. Ia mo le anga I atu le whale au. Nisi wa ngā I loa. Ele sifi po. Spawn Breezy, I'm in love. This is Spawn Breezy. Au tale pesile whatalo whatuai ta mamatua ia au mua ave ia whapea fo le tina. Ia au aula, ia male no whalo, male ai ngā lii I manurewa. Gonna find that one, make sure that she's beautiful inside. Cause you can see the truth and no realness to her eyes. And if she gives you butterflies, she's the kind that'll always be there by your side. So listen to me now, I'm so deeply in love. I think I found one to spoil with a lifetime support of kisses and hugs. I'm pretty sure I found the one. She's my moon, my star, my sun. She gives me life. Cause I'm in love. Cause I'm in love. Cause I'm in love. He knows me better than I know myself. I'm his one and only, even though at times I can't help but to think that this was meant to be. It was destiny. You are my everything. I'm so deeply in love. I think I found the one to spoil with a lifetime support of kisses and hugs. I'm pretty sure I found the one. He's my moon, my star, my sun. He gives me life. Cause I'm in love. Cause I'm in love. Cause I'm in love. Wake up in the morning, look at the beautiful sky. Got a beautiful woman by my side. She looks so fine. God blessed her with a perfect smile. Have fun just by passing time, looking in each other's eyes. As time flies by, the little do we know back to say I goodnight. lay my head upon his shoulder. I know that everything will be fine. I found my lifetime love, and there's only one reason why. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ela
na le siu fonga ba te mo fia le na ole auso masanga mai le fa ili le loto pa band ya tawalunga tuai fo ia lo faanga mo i lato uma uanga i atu i le tato sifi po ya malisi fo o lo ilunga le au wala tele ya o to titi lava tau nu le fale mana tua la utala le fa ia tu so e meo tai before le o vesi lunga le ala tele ia maua le maua le afa ma le lava papale mo on sign ia le angai fola mi o le si ka vale a fa vale a koe malesi le o te va tu so ai wa lava le vale tasi a one i lua ni vale pe tolu ni vale lunga le awala kupu e ma le pisa ai lo famai le tua va lo tusa so tatu manuia ale pesa buli le nei la o taina e awa lo fatua ia i latou umalava sa fia i le taimi o soifua le li o Fiji veikoso le li pese mai Fiji e le iau suina fo i le tele o pese a Samoa sa ola i fo i tutonu ole a ai o la ie i Hawaii a oso la i o iai le universite masiva ma pese fo i le nofuanga le ta o le Polynesian Cultural Center le PCC la ie so se teimi e umai ia se show ia ma se whawhiawhianga i le fiafi. Ia au le teimi foi o siva i lunga o waa fo ia whiwa i lunga o le vaima, o le canoe show. A o iei fo i tono le nuu o Samoa. So se teimi ia ma te whetau i ma le tangata le nei o Fiji, he grew up and was raised up in Hawaii, in Laie. And him and some of the other boys too. E o mai loa, e tau mai loa ia tau. Hey, Uncle Al, bula, Uncle Al. Any changes? E se tupe, se tā lapo, se lua tā lapo lea. E ave lava iai. We were these boys that grew up in Laie. Na, ai te tai il tangata nei o Fiji veikoso. A o la iti lea wali. E te wila, o le kengi ki ke wila lea. E lei asisi la tu te leiloa. Ai ave ai tupe, yeah, to keep them happy and get them out of trouble and ave lava i tupe. O te aluese mai malea onga, ai oso mai lo malasiiti mua lava veikoso na ta uai lola ia lea o le la ie boys. We are brought to be la ie boys. Ai auturo ma le CD de nau whapela woi ka lo whae nei ta moiti. A le CD mua lava le nā le la ia boys. Na mapu e ai fwoi loa, ma mapuna loa le tā leni ma tautia le tangata lei. Mapu e loa fwoi e Fiji veikoso ma lana whaili. Le pese na tusi le tia maa. Lau filinga, so se fina ua le lei. Whamawai tu ai nei e fiafi i le tu ua o le malo. Ta ina whaapitoa mo tangata uma sa a fia i le musika a le nei uso pese lawi loa o le Pasifika ma le lalulangi atoa. Ai ta ina whaapitoa tu lawe fo i molo uso ia Franco Silia mai Christchurch ma le uso ia Coronito. Ia ma whamalui atua i fo i ma le aswhanau o le uso ia Patini. Patini Waterhouse, whai runga ina fo i le ono sfulma le tasi tau sanga o lona soifua. Ia, ma whawhetai atua i le atunu o le tātou whenua i le tānoa awa i le asoa tae au. Tā pena le mai, ia, o le a whasua le tānoa, le alofi sā o Samoa. Tapa ipu, mamomoli ipu o le tae au. Ai, a mua ai le atua. I lona lofa mlona This one is for all the fans of the late. You rest in peace. Ele
nei o